Whawhiwhianga na musika so I whewhilo I o le vaenga o le taiao mai le kolisia avele ia I le 2 minuta leo te inei le itu la me fitu ia I le nei taiao whiwhia foi ia o le ua whatasmai le fionga sena flava ia tulanga pe o nei tato whaasoa masani o le nei foi vaenga le taiao ia whabalolo so I whamaruia lau tau whamaui malo le lau usul nei taiao. Ia, malo fo ele soifua ta Filipepe, malo fo ele fonga tawa tai ma le tautuaina o le tātou watunuu I lea tāiau ma lea tāiau malo soifua nei tāiau fau whatalofa tu fo I le mai moa whaafonga mai ale mamalu o le tātou watunuu o lo mafuta mai ele ngata o Samoa nei ia ai whapea fo I le lalolangi fafo o lo mafuta mai lunga o upenga o feso ta inga soifua manuia ele nei tāiau fau mātango fie le tau I Samoa nei ta fili ia I le whaamoe moa le nei aso e pei o na whapea o na fofonga I ele tātou watunuu ia ma whaatali fo I ele tātou watunuu I le aso le nei o le aso o le whaatauto ina o sui mamalu o le pale mene o Samoa e pei o na mai ai lana whainga filifilinga I le maasina na se I mawai atu nei le asa o tātou moli mauina uma sa leila wal tulanga lea ia lena u tal no atul taya mana tol tele la u usu atu I nga uta mawi ia wa fo ila le titi le kapaka ia e pe o tatou le lautele ia e su ele me paka il ta vale tangata ia vangana I to tonu le no fuanga loto ai o le tatou wa fale le multipurpose team ia le fa vanga ia le kapaka o tonu ia mo ta vale fo ila wala lia malo ioi ia pe ia ona sauno atu ta Filipepe ia ole tūlanga nai ala iona whaia tātou wa tusi wala au lia ia e o fo ila vai le au tusi tala o lai whaia la tau pasi fo I e ma whaia I ona ulu fale ona e tali tonu e whaisina tumu o le tātou wha moe le tai au nei ia mai a whaila e te fia nga e ituana I mata o lona winga ia a whaile ai so pepa e te ulu fale ai ia e te tapu a ia tūlai I whafole maota lai whaatino ai whailava si to tele o le tātou watunuu ia awa o sui mamalu uma o le pale mene ta Filipepe o lea e whaatau tō I le tai au nei ma o le polkalame la o le tai au nei o le tatalaina lea o le pale mene lona se fulu ma le valu o Samoa whaatau tō ina ai le fofonga whetalai masui usufono o le pale mene ma le whaatau tō ina o le pale mia fau po le pale mia filifilia ma minista o le kapeneta I le so o le alau whaatulanga mai tātou porkalame o le tau le iwa wa whaamoe e awhifio ai le au wala au lia o le 25 e te ai le iwa wa fifio sui o le fono sui tofia ia whapea le afionga le whaamsinusili. O le afa o le iwa wa amatalia aloa ia le tātou sauninga. O le vala awe tāpuai ia o le a taita ia le sauninga e le sisunga ia Reverend Panapa Fata To'o o le kalesia whaapotopotonga kerisiano I Samoa I Sasina. Ia e a matalai le a matalotu fo ilea a nganga sai so o ai ma le tatalo a mata ia ona so o ilea ma le vi inga mua a pei se vai tafe ia ona whanga solo ilea o le sauni ngā lotu e taita ia le sunga ia Reverend Panapa Fata to o le e whakasa I Sasina a mai ale nā ia ona o le se fulu lima e te aile tu lai se fulu le olo whaatulanga mai o le sauninga wha pale mene ta fili o le wha ailoa ina o tusi wha maonia o le filifilia o le whailau tusi la o le fono a wao whaitu la fono o ia lea e ngafa ma le ngā luenga lea o le saunoanga wha whailoa e le whailau tusi a le fono a wao whaitu la fono wha maonia o le fofonga whetalai ma le sui fofonga whetalai ia ma le wha maonia lea o le pale mia, po le tofi pale mia o Samoa. O le toes 15 minute I le se fulu maltasi,
o le a whaapea loa o na tau fia ia sauninga lea whaapale mene. Ia i le tō aitau nu atu o lana fionga i le ao mamalu o le tātou mālo. Le a fionga tui ma le li whanu wa le toa sua lau vi le lua. Taimi lea i tō aitau nu waila na fionga ia o na whaapea fo i leo na tūtū la i le ao fia mo le tau nu mai o lana fionga i le ao mamalu o le mālo. Maasia sia le tūla i whaaloalo a malo le malo. O lea e whai le tūla i whaaloalo ta fili i le sauninga lea i le tai au nei. Ia o na fio loa lea o le a fionga lea o mamalo le malo i lona a fioanga. Ia o na whai aloa lea o le taulanga lea ngai. Lea ngai lana ngā luenga masani lea e whai. Ia ona taina loa lea o le vii o le sa o le tonga o le tātou malo. Le whaasolonga le nā. Ia o le vaenga lai so o ai lea mai tau atu. O le whaatau tonga o le afionga i le fufonga whetalai. Filifilia o le maota. O na so o ai lea o le whaatau tonga o sui usufono filifilia o le pāle mene lona se fulu ma le valu o Samoa. O a mai ale na ia o na so o ai loa lea ma le male lenga mai le no fuali i lona winga o le male lenga lea o mamalu o le tātou malo. Ia o na so ai loa lea ma le tolo po ina o tau le manga al fono a wau fai tū la fono. Ai whaatino loa le sauninga wha le malo. Lona winga e tolu sauninga ia whaatino le tai au nei. O le sauninga la wha le malo o le saunoanga a mata le whai lautusi o le kapeneta. Ia a mai ale na ona so lo le ma le whaatau tō ina o le pāle mia o Samoa. Ia ona so ai lea ma le whaalinga le pāle mia. A mai ale na whaatau tō ina loa o minista o le kapeneta. Ia a mai ale whaatau tō ina o minista. Ia ona so ai lea ma le whaatau tō ina o minista lango. Ia a mai aloa ia le sauninga le na ia o le tatalo o le whaapa ia ina o tō finga. E whaatino lea le taitai o le sauninga. Ia lona winga o Reverend Pānapa Whata To'o. Ia maso ai loa ma le whaamanuia. Ia ma le saunoanga whaai ua le afionga i le taitai o le mālopo le afionga i le ali pāle mia. Ia ma whai ai loa le tau mawhitanga. Ia ma whaapena loa na whaamai ai le sauninga. Ia o le polka lame le nāta fili o le tai au le nei. Malo fonga lau tau wha maui e le o se taimi pupu ula. E le o se taimi pupu ula o le a whaatino na il tātou sauninga. Ia, ai mo le silafia man le whaafonga mai le malo le tātou o tunu. Ia, e anga ia tulawa tātou whaasalango tu sao i lunga le tātou a unanga le nei. O le si ufongo Samoa le lua api, tātou wala leo amo lima whaasfulu. Whamo iwa tasi tesimal tasi, whamo iwa lua tesimal tasi, whamo tasi o fitu tesimal wha. Tātou Sina Radio app, o le tātou wala ata le malo le TV iwa, ia o le tātou 2AP Facebook page, o le tātou 2AP YouTube channel, ia o nanga umalawa nā maui, ia o le alo o anga ia tuai lona winga, ia e filifili ala oi, po whiana vaenga o tātou au nanga nā, ia ma tātou fola nā, ia e anga iai, ia ma e mai moma iai, po nai hoi te whainga luenga, wale mo so wa no te anga ia tuai o tātou wha moi tele le tātou o tudu, o te poli. E anga ia tu lava le TV iwa ma le tātou tu ipi, moli atu tātou wha asalango tu sao, ia e tusa o tātou wha moi, ia e pe ona iai le neivaenga o le tai au. Malo sau noa ia o le tūlanga le nā, o le tautua le nā, le si ufonga sa mo le tu AP, ma le TV iwa o lo o tu sa o atu, i lo maota ma lo lawa, ia tātou whaasala launga i le tai au nei, i le tātou sauninga, e pei ona e whaafonga mai iai, o le whaatau tō ina, o sui ma malu, o le pāle mene lona se fulu valu o Samoa, o le pāle mene lona se fulu valu le nei, a o le pāle mene lona se fulu fitu, lena mawai atu, ia lea sa i lalo le taitainga, a le afionga i le tamaita i pāle mia o le sa avea ma pāle mia o lo tātou māloma le atunuu, le afionga le sao whaapito i a fia me Naomi mata afa ia le ua mawai atu i le paia inga le nā le ua tātou taunuu i le aso tau poina ia o le aso sa o tātou whaatalitali uma iai le ua tātou taunuu ai i le whaatau tōina ia o sui mamalu o le pāle mene o
Samoa i lana paia inga lona se fulu ma le valu ai mana tua la ta Filipepe ia o lona winga o le a pale mia lona fitu le nei o le malo Samoa le ale atu la i mai pe a mai ona fa tauto i le aso le nei wa o le tausanga le aso mua Januari o le a feiva se lau ono sfululua le sa a tuto o tasi ai lo tato malo Samoa mai pulenga fa kolonia le malo New Zealand le na maua ai lo tato malo Sauloto o le ulua i palemia la ia o le afionga ia fia me mata afa fa muina mulinu ule lua ia o le tua alea o le afionga i le sa fa apito le sa avea nei ma palemia o lo tato malo le paya inga o mavai atu ia ona fatasi ai la ma le afionga ia tupua tamasese le alofia ana le fa ia ona soso ai lea ma le afionga ia tupola efi i le tausanga lea e tasiiva fituono i le ia Februari le afe iva se lau valus fulu ma le lua o augusto i le afe iva se lau valus fulu lua ia te sema i le tausanga lava lea e afe iva se lau valus fulu ma le lua ona soso ai lea ma le afionga ia va ai kolone ia i le a feiva se lau valu lua ia Februari ile au kuso lava o tausanga lea ia ai ma te sema ile valu lima ia Februari o le a feiva se lau valu sfun ma le valu so ai loa lea ma la fionga ia to filau eti alesana lea ina faamuta ile ia novema ile a feiva se lau valu tu sala o aperila ile a feiva se lau valu sfulu valu anga ia novema ile afe iva se lau valus fulu valu o tausanga ia fa mau ile fa pe mai te sema tasi iva valu lua ia te sema tasi iva valu lima a perila tasi iva valu ia novema tasi iva valu tasi iva valu tasi iva to sa sfulu tausanga sfulu tausanga ma so lua se lau lua sfulu iva ona so ai loa lea ma le afionga ia tuila epa fatia lofa lupe soli ai ono ne yoti sa ilele maliele ngaoi ia ile afe iva se lau iva sfulu valu novema se ia o mai le lua afe lua sfulu mantasi ia leola ole a so ai loa ma le tatou pale mia lona valu lea ole a fa apea ona fa a tautou ina ile sauninga ile tai au nei ia o le whaasolonga na o tai o le tātou malo ia po o pale mia fo i la tau sa se mai le no foa o le inga o lo tātou malo ma le atunu i tausanga ua mawai ia po o paia inga manofoa inga sa iai a lo tātou pale mene o Samoa ia malo tūlanga na lo na winga le mai tau atu lo na fitu mai loa ia le afionga le sa whaapito ia lona valua i loa le fionga i le la aule na mali atua le watea po lata i vau fosi ia i to finga fa ata i ta il tato malo le alai fa mawina le asoe amata i le nofua inga la auli lona winga la auli le mali atua o le tausanga le nei lua afe lua sfulu ma le lima i lona aso se fulu ono o le maasina le nei o se tema le alai amata i lana nofua inga i pale mai ai i le tofi pale mia o lo tātou malo ma le atunu. Ia ele oni tama i taimi fo i nei taimi pe afua tu i ai le tuto tasi o le tātou malo o lea ua ono se fulu ma le tolu tausanga. Lona winga a tātou waulia le tuto tasi o le tausanga fo ia ua tātou la atu i le ono se fulu ma le wha tausanga. Tafi pepe. Ia o le tulanga na taupuleola le alofo le atua. Ia tātou waulia atu i ai. Ia o le fuala le na mua. Ia a le tātou whainga malo le nei. Le pai inga nei lona sifulu valu. Ia wale mai tau ato le afionga le sa whaapito le na mai le palota luafe lua sultas. Anga i tausanga nei. Luafe lua sulima. Le alawa amatai fo i le paya inga le afionga la aule le mali toa. Ia mo le nei lima tausanga. Ia se ia toe whaatino fo i le se tātou whainga palota.
o se tūlanga mātango fia fo i le vavai atu i le Talofa Solo pito o le pale mene o lo tātou atu nuu ia e mai se fo ia o tua sa tūla i mai le tau aveina o le tofi o tō finga ne le tofi pale mia ai awa o le ai whatūlanga mai tātou por kalame ta fili le tai au ne ia le taimi e whatau tō ai ia le fofonga whetalai o le maota ia ma le sui fofonga whetalai mai tau atu lai le lisi o i la tau sa se e mai le no foa fo i le nei wai tasili nei no foa tā ua o le tātou o le pale mene o Samoa o le fofonga whetalai i la tau sa avea ma fofonga whetalai e whaatau taia tau alumanga le fono au whai tū la fono o le tausanga e afe iwa se lau 5 fitu i le afe iwa se lau wonos fulu ina ua mata mai ia le fono a Samoa le fono a Samoa le ana tūla i mai ai ia le fofonga whetalai ia lua whatasanga kalapu lua whatasanga kalapu ia o loo whaingoa ai le maota lea lea wase eine ia le ofisa o le fono le ofisa o le fono e tali ai ia lo latou maota ma le latou ofisa lea o loo fausia le taimine lea foi sai ai ia le ofisa o le komisi o whainga palota i le maota lea lai whaingoa ia lua whatasanga kalapu ona so ai lea ma moa tausilia i le tausanga e afe iwa se lau ono wha i le afe iwa se lau ono sfulu ono so ai lea ma ngele ate i le afe iwa se lau ono fitu afe iwa se lau ono iwa afe iwa se lau fitu se fulu i le tasi iwa fitu lua ona so ai lea ma tole afoa talitimu tasi iwa fitu tolu i le tasi iwa fitu lima ma ea tole afoa talitimu so ma leota le ulua iali i tu au ale tasi iwa fitu ono i le tasi iwa fitu valu ia o le afionga atu ufale to ese na so o atu ai ma leota le ulua iali i tu au ale tasi iwa fitu iwa i le afe iwa se lau valtas so atu ai lea manonu malo le urumoenga so fara i le afe iwa se lau valulua i le afe iwa se lau valufa to so i le afe iwa se lau valulima i le afe iwa se lau valus fulfitu so atu ai ma e au peni amina i le afe iwa se lau valus fulu valu i le afe iwa se lau iwa tasi so atu ai ma afa masanga fatu va ili afe iwa se lau iwa tasi i le afe iwa se lau iwa fulu lima ona so le amla fionga to le afoa fa afisi i le afe iwa se lau iwa ono i le tausanga e lua afe ma le lua afe ma le tasi i le lua afe ma le ono so ole am la fionga tolofua i va le lei fa le moele le a taua le lua afe ma le ono i le lua afe se fulu ia ole fionga la auli le watea polata i vao fosi schmidt i le tausanga i lua afe sful tasi i le lua afe sful ma le ono ole fionga le au pepe to le afoa taima ai ono a pulu fa afisi le ana toi tula i mai i le lua afe sful ono se ia fa amuta i le lua afe lua sfulu maltasi ia ona so o mai lole le lua afe lua tasi se ia tau mai le tausanga le nei lua afe lua lima o le fionga o le sunga pali ili o lo ipola ta e uma se pa ia o le faso longa na o tato fofonga fetalai fonga fetalai o le maota ila tamali o tupu ma tamali o le tato watunu ia sa tautua ile nei fo inofoa o le nofoa o le maota o le fonga o le maota ia po o le fonga fetalai o le maota lea o le afa atautoina i le tai au nei to tonu o tātou sauninga ia o le afa atino i tua nei mato tafili malo le fonga maui mai tau atu i o le tātou nofoanga le tātou team ia o le ua se e le to tele mamalo le tātou o tunu ia e pe ona sila mtanga ia to ia ilunga le tātou live ia po tātou whaasalango tu sao ia o lea ua amata na se e le to tele ia o le auwala aulia ia tulanga pe ona ei ai o le o folinga na ia o le ta otonga fo ile na o le tātou mota ia e pe ona iai o lea e teu lava ia i te unga e pe ona iai ia le ta otonga o tutono le mota fono i nei tia whau i muli nuu ia le tulanga e pe ona sila tu iai le tātou o tunu
e pe i fōlinga mai te tonu o le tātou maotalea, ia ele ai lava se so ona nga ia tu iai, pe ona sauno atu le to whaia maui, ia se i wanga nāua iai lau pasi, ia o i lātou fo i whaabito, o iai lātou tusi wana ulia, ona mawhaile ona ea nga ia tu tonu, ia le tūlanga pe ona iai, ai o le sila maina le tātou tunuu, ia i tūlanga pe ona ta oto ai le tātou wa maota, ia e le tātou multi-purpose gym i tōna i mato, ia lea pe ona tapu vai tasi, ia tātou sauninga umanei, ia lea e fuafua e afa lo le itu la iwa i le tau nei, ia ona a matalo ia lo lea tūlanga pe ona iai. Ioe, ia, ma lo lava i le tāpua inga lo tātou watu nuu, o lea wato e se fulu iwa minute, o na tālea o le itu la e valu i le tai au nei, le tautua tu usaore nei a le si ufonga o Samoa, ai aua te pole mauma i pele ki o lau la au, ia ai mai se foi ia o lau TV, i le TV iwa, ia male tu AP le si ufonga o Samoa, o le afa apia lava o na longo puia li i lo tau mamalu e tusa, o le whaanga solonga, ia o le sauninga i le tai au nei, a wale whaatautoina o le pale mene, lona se fulu valu o Samoa, ma o le tala whaasolopito, o le tai au le nei, ma le aso le nei, o le afa apea o na whaamawina i te tonu, o le tala whaasolopito, o le pale mene o Samoa, mo le lumanai i tupulanga lalo vaoa, ma alo ma whanau o le tātou atunuu, o lo soifuane i Samoa i le taimile nei. Awa o lea foi e pei ona whaafonga mai, ia ele o misi lava o lo whaapea lava, o na whaamaumawina uma, ia le whaanga solonga o le tala whaasolopito, ia o le tātou atunuu e pei ona iai, ia le aunga pāle mia, le tofi pāle mia ua mawai ta fili, ia o le aunga fofonga fetalai ua mawai atu se ia o mai le taiminei, ia whaapea foi ma le nofoa inga, o au mamalu o le tātou malo lea pei o na muai tūlai mai ai pe se ei mai ai lea fionga tupua tamasese mea ole i le nofoa o le au mamalu o le tātou malo i le afe iwa se lau ono lua i le afe iwa se lau ono sfutolu ia o na soso o mai ai lea ma le sunga ia mali e toa tanu maafili le lua i le afe iwa se lau ono lua se ia whaamuta ina ua tu malo i le lua afe ma le fitu ia o le afionga tu ia tua tu pua tamasese efi, lua afe malefitu, i le tausanga i lua afe siful malefitu, ia ona so mai loa lea ma le afionga, ia tui ma le alifano, va le toa su alau vi le lua, i le lua afe siful malefitu se ia o mai, i le tausanga le nei ma le tae au le nei, pei ona whaatulanga mai ai fo i le tātou por kalame, mai sa o tafili o lea o mai tau watu, ia ua a mata ona no fuia ia le maota i tuana i mata o le afanga solo el tātou sauninga ma le por kalame o le nei tae au, le ua mai tau watu ia wala e papa e mai le toa tele, papa e mai mumu, fusiua mumu, ia ele ngata ilea, pe ia wai ei fo ile au fai pese le ala tau te pese ina vi inga o le atua o le sauninga i le tai au nei. Ia, malo mau i oe sa o le leila wal tūlanga na, ia, ele ngata fo le malo la wala ulia, ia, a ua mai tauina atu fo i, ia, le se e iai ma le alala mai ai, ia, o sunga i mwhawhianga inga malato faltua, ia, a mai se fo i o lea ua mai tau atu, ia, o to ai tau nuu fo i nisio sui mamalo le pāle mene i te tonu le tātou mota, ia, e pe o na tapu vai tasi ai tātou sauninga le nei tai au, ia, o lo o whaatino ina, ia, e pe o na mai tau atu, i le anga inga i ato le tātou atunu, o lea fo i lao lo o tiu te ai li i mata mai tai malo le malo, ia a wale mauti noa e saunga le mu, ia ina ia uli masau le tātou wha moe moe, ia e pei ona iai le tātou wa wha moe moe le nei fo i vaenga o le tai au, ia a mai sei fo i, ia ua atofa ina lava i la tau o le au whai ngā luenga lava le whailau tusi le fono au whai tu la fono, ia malona ofisa o i la tau tonu nā lea patino tonu iai,
ia le matawhaioi o le anga ia to le mamalo le antunuu ia whaasino oi le no fuanga ma le vaenga ia o tutono le maota te tauna ese e iai o la fu o maea o na maaioi o le lei ia vaenga e lalampa pa awai ia i la tauia ia maise o na le atua ma la tau faltua o au vala aulia ia e pei ona mai tau atu ma silasila atu ia le tātou tunuu ia i le ala usupo mai a nai tamā o nai tina o tau ainga ia o a fioanga o lalafanga ia a mai se fo i o tūmalo ia a wale o pongi ina ia o le wha moe tele le tātou tunuu e pei ona fofoina ia le ua tātou iai le nei tai au toi seanga ia ona amata lea ia o le vi inga nai fo i le tua a wasa tau mate ia be tātou te ulia maniale nei tai au peita iane ia e lau le file mua le tua i me uma ia maise le lau le lei tu langa i pei ona mamoni mai le soifua ia o le loa se tātou tunuu ia mai tau atu i fo i maui to tele i lātou malanga mai atu no mamau ia mai se tātou wala ulia mai atu no mamau ia e pei ona ngai mai e moni mawina ia le wha moe tele le tātou malo i le nei tai au Malo fa aftai fonga a ta Filipepe o tulanga na wa amata ona fa atumulia le maota i tuana i mato o wale mamalo le atunu moli mawina fa moe nei tai au ia ai manatu o le ase iwa vai foi o le nei vai ngol tai au sina tato peselia ona taliu mai le atu i fa awau le tato fa soa nei tai au ma tua tale iwa o taliu tato fa salonga i tuana i mato
Ia, se maltando taimi ne vaenga le tai ao lea ua toe valu minuta le toena talea o le itula e valu i le tautumala unanga le sifonga Samoa. Ia, ele nei fo vaenga le tai ao. Ia, baui, ia, sila mailo tātou o tudu ulunga o penga tafa ilangi e maisol tātou wala ata. Ia, o le falling of aia le na. E pei ona ta oto mai ai tonu o le tātou wa maota. Ia, i tona i mato i le se e fo il mamalo le atudu. Ia, ele mai tau atu. Ioi, tūlanga nā le wei nei tai au to tele le mamalu le atu nuu ua tau nuu i le mauta i tuana i mato ia awa o le awala fo ia leina tuli atu e le mamalu le atu nuu le tai au ina ne ipoloka le awala ia ona tuai e lea ona o alatu ua a mata le sauninga o le tai au. Ai o le aso le nei peia ona fai atu le taimi ua sola. Ia o le aso e wha amawina i le tala wha asolo pito o le tātou atu nuu. O le aso le nei wha atautoina ai ia sui mamalu o le pāle mene lona se fulu valu o le tātou malo le pāle mene o Samoa. Le ua mawai atu le paia inga lona se fulu fitu ia ilalo le taita inga le afionga i sa whaapito ia o le pāle mene la nei lona se fulu valu lea o le a whaatautoina i le tai au nei ina ua maea le whainga filifilinga lo tātou atu nuu sa whaatinoina le aso luas fulu iwa o le maasina o au kuso lua awhe luas fulu malilima ia ona so o ai lea ma le whaitaunga aloa ia e le vai aso mua o se tema ia le ua tātou tau nuu i le aso e whaatautoina ai sui filifilia o le maota o le pālemene o Samoa wa aloa ia lo na filifilia ina ua mai al whaitaunga aloa ia te filipepe E malo o le tulanga na pe oni ai o le afo e mana ia le sila atu le tātou atu nuu ia o la le screen la po ala vai te tono le tātou mota ia ai mai so i lātou ia lalamba pa au mai lunga grandstand ia o no foa ia pito i tua ia o na o ta pena le screen te le lava i le atu luma ia tu lol fa funga mai tai au ia e fa faingo fia ia na tanga ia tu ia o le no foanga le na pe ona ese le sila mai ia o lo lalamba pa au tu ia sunga i fa fiangainga ia mo lātou fa le tua wala au lia lava e ka le sia ese lava te tono le tātou o tunu ia le pena mai tau atu ia o lo whaailonga mai lava la tonu foa e a lalamba pa awai ia ele ngata fo ilain tono le tātou o tunu ia o le vala aulia i le mai tau atu ia to telefoi ia sunga i whaafia inga malato fo le tua mai nisio e ka le sia ia tunu mamau ia le pea ona se ei mai ia malalamba pa au mai le tātou mota ia o le sivaenga na o le tātou mota ia i le grandstand pito ilunga ia e pei ona se e mai ai ia le mamalu na o tātou tunu ia ele nei vaenga le tai au ia ole mana ia fo tulanga o tali le malu o tai au a maui ioi ia mana tua e fai le malu tai au le angai e te ua faisi umi o le sauninga i le tai au nei wa le pe ona whaafonga mai ia lo tātou atunu o le polokalame le sa tō lau inat o le polokalame aloa ia sa tuuina mai i le ofisa o le fono ia wa umona whaataatia ma wha upu lava i la tō le a fo i le polokalame le sa matau ma whai mata Filipepe e tō lau inat o le polokalame aloa ia wa mai e ona tuuina mai e le ofisa o le fono ia mo le whaatinoina o le sauninga le tai au nei. Ia a toe tō manatu atu ia i ta fili o wai ai ata na o wa ai ai. O wha maunga o le tala anga po le tala whaasolo pito o le pale mene o Samoa. Po le fono a ofa i tula fono. O te wa ai sa o le amatanga o le fono a Samoa na amata i le meo le fale pise fale a fo lau te le lava i nei le malai tia fau. O le alai o te wawa ai atu whaapea mai ia o le tausanga e ta siiva lua tolu na amata whaavai e le fono a whaipule. Fono le a whaipule le ana amata whaavai e ta siiva lua tolu i lalo o le toe suinga o le tula fono po le Samoa Amendment Act ta siiva lua tolu le ana whaavai e lua le fono le a whaipule i lalo le pūlenga le pūlenga le teimi lea o New Zealand
taimi lea pule ngal malo ni sila. Ia lena amata whaavai mai ele fono a whai pule ia ona sawa ia lea se ia o mai lava ile taimi fo ile au te leilua pena e maua mai le taimi a ta Filipepe o le taimi a o pālota na o matai. Le aila. Ia, le taimi na sa pālota na o matai a e te suafa matai loa. Ia luna winga wa anga wa afo i te pālota o matai sa filifilia ia tofi o i tu malo e o mai le pāle mene sa pālota na o matai se ia o mai loa i le tausanga o le afe iwa se lau iwa sfulu ia lea na ia i loa le vaenga leo le universal suffrage ia po le tūlanga fo i lea ua amana ia i loa o na pālota le luas fultasi tausanga luas fultasi tausanga. Lea la ua tātou sawa iai o mai le taimini nei. O le tūlanga le nasa iai sa filifilia. Na o matai sa o lātou filifilia. Tofi fai pule o i tū malo. Ea ngai mai to tonu o le pāle mene o Samoa. Malo, le tūlanga na ea o le toe tepana i tua. Ea e le mata mainga. Ea o le faufawina o le tātou malo. Ea o mai lava le nei tai au. Talofa le malo i lātano i lātou o lo o maua tātou fa asalonga lunga le tātou tu EP Facebook page mai sil tātou tu EP YouTube channel nei tai au good morning, good afternoon, good evening ma lo lawa le soifo manuia o le foi mai tauina i tono le maota maui ma le fa fonga ma le sisi le vai le tātou tunu o lo o iai foi no fuanga fa apitoa mo fa ululunga o matanga wenga umalawa le malo ia le pe ona fa numera ma fa ingoa ia la tau foa ia pe la wana fa yantul taimi o sola ia le lava le tulanga le sanga le lua ia ile fionga le failo tusi al fono au fa tula fono ia malona ofisa ina ia mai o io le leiva enga ia ua fa avanoa lava ia lunga o tato grandstand ia mole mamalu lau tele o le tātou tunu ia ila tau lea ia tu vala ulia olo ia i foi ia fale ia po fale kapoleni ia i auta whane le maota i fafuane i tonu lava loto ia o loo wha nganga foi ia a wale tātou wha moe pe o na iai ia le nei vaenga le tai au o le lawa mai tau atu o lea wha apea maina initial manu lea tunu a fale lima ia aya nga ia tulu inga ta o le vaenga la nambawi ia o le ua matua i se e le leila vai le isi si vaenga i toe o pole ai maua lele pakal ta vale ia ma maua lele no foa e tala fea ngai ia o la e fia mana o ia lalam papa awai ia o tulanga na au ila tofo ilea le fa pia mai o la wanga ia tu iai ia ono sa ila i se vaenga fo ilea pia fa pia ma mau le vaenga ma wese pakal au ta vale ia ona e se vale mai la ia le tato maota ia ngā fo i wha amalo sitino ayo au Yoi ia mantua fo ia ole upu masani wele tātou o malanga whaianga ai timu ia ia ai o la tau ia na usul vawe au lena o sail fia moe malele lava la lana matua i vawe o na tau nuu i ngā utai tuana i matua le maota ia o la ua maua le leilo na no foanga ia lala le leiai ia matali le taimi o le sauninga le tai au nei, leo mai tau atu, ia ua tō ai tau nuu nisi o a fionga i tofi, ia po whaipule foi. I le maota i tuana i mato, ia maa o loo ngā lulue, le au whai ngā luenga, le ofisa o le fono, ia mo le whaasino ina o lātou o fioanga, ia po o lātou nufoa ia lalam papa au ai. Ia, o le sivo i tūlanga maui o fo i le tātou ngā luenga le au whaasal nau. Le tio, TV, o nusi pepa, ia, o lea fo i ua patino tonu fo i ma ua o radio na whaasino tonu iai, ia, le lātou fo i no foanga, ia, e whetau i tonu ma i lātou, o le vaenga fo i lea o i e tau o na whaatutu ai cameras. O le tūlanga na, ia, o lo anga ia tupele malo le tātou tunu, ia no fuanga foi ia mai se suia fai pule ia ua tusi ao iai ia a tato tu malo tofio tu malo ia o le ua a mata foi ona nga solo atu ia lanto no fuanga ia e pe ona a tofaina ia mo le tato wa fa moe o le lava e falling mai ia o lo to file mu lava me u mai to tono le tato mota ia le lava ma se me so ona nga se
ia ele mai ta watu le tātou a tunu ia tulanga pe ona mole mawina ia ele nei fo I vaenga o le tai au tele lava o le lanu pa ele la o whaangaina ia ele nei aso ia o le whailonga fo o le lanu le manu malo ia a mai se ia tulanga pe ona iai ia ele o patino tonu ia nei pe mai fo inisi ia pe o atu na lanua pule lava o le lanu lo la ia ai pe o le mai tau atu ia na lanu pae lanu mumu lanu moana ia o le la lava e te sila fia ia e te ono me ai ma e au le iai ia sila atu le talo mai le nal mamalo le atu do ia ila tau o le ua se fo it tono le tato mota ia awale mole mawina o le tato fa moe naita ma ia o naitina ia mai se fo o le au malolosi ia lepe ona mai tawatu ia ele nei vaenga o le tai au ia it tono le tato fale ono fuanga nai pe ona se ia tulanga pe ona iai fo ia tato wa malofa alalungia ia o amapasa wa tudu pe ona iai tono le tato tudu le malo ya pani ia o le atudu o saina ia o le malo au fatasi ia ma vaenga umai pe ona iai lato wa ofisa foi malato ambasa tono Samoa ia le lo o fasa fua ma iai le vala ulia ia ina ia tato wa moli mawina fatasi ia le aunga le tato sauninga ia ai mai so le paia inga lona football valu le dei le fatautonga ia amata mai lava ia lana fionga le li palemia ona pola ule le mali toa le watea pola tai va fosi ia ai mai so le kapineta ia o le fonga fetalai o le sui fonga fetalai ia ai mai so fo le fatautonga ia o sui mamali umo le palemene limas fulmantasi ia lea oa aungai au te iai ia la tato fa moe ma tato fa salonga ia sila atu le nā talanga ia o le mole mawina to telefo I la tau e malanga mai atu no mamau ia mai se fo I o nisi o le media mai atu no mamau ia mai se lawa tato pa anga le tamai New Zealand ma Australia ia le alo mai tawatu ia o le nā o se o la tau nofuanga ia ma tali foi ia le taimi amatalia alo iai ia le tato fa moe pe ona iai ia le nei vaenga le tai au ma na ia le mai tawatu ia o lo anga ia toi foi ia le to tele le tato tudu wa maui Ioe ia malo fonga ta fili o le tūlanga nā lo ia le nei tai au lo mai tawina ia le anga I mai pea o le mamalu o le atunuu ia ai mai se lava ia o ila tau o lo fa atumuli ai le maota o tau ainga ia o sui mamalu o le afa pea o na fa atautoina I le tai au nei o ila tau ia to tele ia mai tawatu ia la papae o la mumu ia o le la lava e te sila fia e fetau I le lei ma te tonu o le maota ia ma le sauninga o lo whaatino ina nei. Lo whapea foi o na whaatino le tiute o malu o le malo ia wao I la tau ia e pui ia le saunga le mua so o se sauninga wha le malo a lo tato watu nuu I taimi umai whaatino ai. Lo o whapea o na fifio pea le mamalo le atunuu a mata lava o na ngā solo atu sui mamalu o le a whaatautoina whapea o la tau ainga ia meise le mamalu o le wala aulia e pei o na fonga mai iai ia e tele a tātou malo ia o lo I totonu o lo whaipaanga mo le tātou watunu o lo I totonu o Samoa o la tau sui ia e meise fo'i o le wala aulia whaapitoa i le motu I sasae ia tutuila mamanua ia Amerika Samoa ia Talofa atu Amerika Samoa I le nei tae au ma lo le soifua manuia a tonu o le nae te mai moa mai I lunga o le tātou 2AP Facebook page ia ma e maua mai ai ia tātou whaasalaunga tu sao nei o lo tau mawhai I whaamtangtala I nātu ia le tūlanga o le tātou polokalame o le sauninga I le nei tae au Talofa atu I whaafonga mai a tutuila mamanua I le nei tae au I ona motu o lo o maua mai tātou whaasalaunga o tātou uso I sae ia au le pa ia lava lea a wasua ma le vai whanua fo mai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu sae lua ia taliu mai fo I le motu I tū mua nei whapea fo le motu tele I sala whai
ia le pule ono i salafai tu mua mapule a inga i le tai ma le va au fonoti ia malo le soifua manuia i lo tātou watunuu e manatu ia e le ai lava se mea o ngā se o lo o whaapea o na solonga manuia le nei tae au felanu lanu wa i le maota i tua na i mato a o ngā lulu e fo i le au fai ngā luenga ia ua mai a fo i o na whaavasenga le no fuanga mo le au tu stala ma le au whaasalalau le lātou lava tuli manu e a ngai iai ia mo le whaatino ina o le lātou ngā luenga ina ia aua ne i whaalawe ina ia le taimi o le sauninga o le aso na nafi ta fili le sa whai ai le whelua inga a le ofisa o le fono ia ma le wasenga o tu stala ma le au whaasalalau ia mo le whaatino ina la mo le tala noa ina la o le aso le nei ma le vaenga e iai ia le media ia po le autu stala ma le au whaasala lau awa e tā ua fo ila la tau pito la au ma le la tau ngā luenga o le avato o le tala i lo tātou atunu o ma le lalolangi e tusa o le wha moe moe o le sauninga i tai au nei o le ala na whaatino ana fia le ala fo ila wa uma o na whaavasenga la tau no fuanga ia ai meise le au whaasala lau uma ma le autu stala ia whaapea fo ila ma le mamalu o le tātou watunu ia ua ilonga la mafoi ia vaenga o le maota wa uma o na tāpena mo malo whaalalongia ai meise le mamalu o le malo ia malo tātou palemene o le a whaapea o na whaatautoina i le tai au nei le palemene o Samoa lona se fulu ma le valu manatua tā le iwa o na e mai moa ma e whaafonga mai lea ia tātou whaasalaunga tu sao mai tua nei mato. Ia, o le lava ua tātou iai maui tātou whaasalaunga tu sao e pe ona iai le nei tai au silsilantul tātou tudu ia, o le nā ua se eini se o whaalulunga mtanga luenga titele le tātou malo ia lātou no fuanga foi e pe ona iai ia, i le nei vaenga o le tai au ia a mai se fo i o tulanga e pe ona anga ia tul tātou tudu ia o le lava tele nisio o na foala e tu mai lunga grandstand ia o le lava o na fa fo i male au whainga luenga e tau wha sino atu a talofa toi fo i le official fui mu ia e lātou fo i leo lo o mata i tuina ia lo iai fo i le lātou a o nanga i ngau tātou maota ia e pe ona ia ia tātou wha salunga ia silatu ia o le telenao tātou wa vaenga le media le lo se e ia tu le pito i tua na i tua te isi mai lava o le no fuanga i pe ona lalampapa au ai sunga i whaafia inga malatou fultua ia o vaenga le media le tio TV o newspaper ia le ngata i tonu le tātou tunu ia a o le telefo au onanga fa salau ia le alo mai tau malanga mai tunu mamau ia awa lava le longo puili ina ia o lo tātou tudu i so se tafo le nei langi ia pe ona il tātou fa mai o le si tu na o le tātou mota ia e pe ona alala papa awa toi o lunga fo ila na le grandstand ia le pe ona tanga i masilsila atu ia ilo tātou tudu ia ile au le lei o wha solo a nai ta mama nai tina o whalitua matausi ia o lātou la e whelanu wai ia maisi o lātou sangisangi fia ia e tula ngai pe o na mole mawina ia le nei tai au ia o le si tū na o tātou mota ia o manatua o tātou grandstand whaata amilo ai tu e tolu wanga nā lava le atu luma ia e le o iai se grandstand ia o au lesi au tafa mlesi au tafa ia ma le vaenga pito i tua le whaapsanga tono tula vai luma ia e le atu luma o le tātou mota ia nai nisi nao ta mama tutua ia ma tina fo ia pe ona moni mawatu ia e le latu tala noa fia i le anga le leo le tua le nei tai au ia mai so fia wa maua le nato no fuanga ia e se e ma lalai ia e tonu o le mota ia amu ia voi latou ia wai alu nisi Talofa Samoa a maui whapea to ia nga i mai whaasalau ngal tātou whaatautonga al paia inga lona sifurumanawalu whapea mui vai ia papala le tu mailo na ata vai ia nala le maua mailo na ata i ole la le sau whai mai lunga vai na usu atu vavea o ele inua se ti o le te mai tau atu ta fili le to a tele o nei tina ma ta mama tutua a whaila o le lima le vavea o le na tau nu ua i le mauta ia pa ua le tūlanga fo i le whaata ua le soifua maloloina
ia mua lava fai se iputi masina tau mawhatanga. Ina ia awane I alu le tātou sauninga o le nei tai au, ia se whaale tono se tasi foi lea. Ia alea mai tau atu, ia ua fia lai talo fia sa o ia o ta fili. O taimi whapene, pa wale me ia mawale akar kiwi. O wae alu aso sau aso kilo aku lea ai toi saula ia ata nei e toi tepa I se si foi whaatau tonga o le isi paia inga le lumanai. Fai mai lea ia o le tausanga lea o le aso sfulu ono lea o se te mai le tausanga I lua afe lua sfulu lima. Ia lea sa ia o le tepa o stoi tepa na tato watu nuu sa au wai le whaatau to ina o le pale mene lona sfulu ma le valua Samoa. Ia lea o lo ngā solo atu pea lo tato watu nuu. Ia o la ua se eile to atele o sunga I whaafenga inga ma o la to whaletua o lo o whaapea na a wai le sauninga le tai au nei. Ai o le tātou watu nuu ia o lo o ngā ia tupea ia matali fo I le tō ai tau nuu ia o le o sui mamalu o le awha o na whaapea roa leo na amatalia le wha moe o le nei tai au a wā o le tāo le iwa lea na whaatulanga mai lama I le tātou polkalame lea ua mai o na tapena ina ia awhiwhio ai le au wala au lia a o le taimi lewa iai o le whato a te ale valu a le ua mai tau ina le to tele o le atu nuu ia ufa apea o na se mai o la tau no fuanga ia mo le tari o le taimi o le amtalia ile sauninga. Luas fululima te aile iwa ia wafifio sui o le fono o sui tofia ia malafionga le whaamsinsili. Ia afaloa le iwa a mata aloa ia le sauninga. Sauninga lea o le sauninga lotu lea ita ia ele sunga ia Reverend Panapa Fata To'o o le kalesia whaapotopotonga kia usiano I Samoa I Sasina. Ia amae alola le tātou sauninga lotu o le tai au nei. Ia o na soso ai loa lea I le sfulu lima te aile tūlai se fulu. Ia ma le sauninga whaapale mene tafili. O le sauninga lea whaapale mene o le a wha iloaina o le wha iloaina lea o tusi wha maonia o le filifilia. O le a whaapela o na ngafa ma le whailau tusi o le fono au whaitula fono. O le saunoanga whaafeiloa I al whailau tusi o le fono au whaitula fono. Ia o na o le whaamaonia o le fonga whetalai ma le sui fonga whetalai. Ia ma le whaamaonia o le pale mia filifilia o le tātou malo. Toe sifulu 5 minute le sifulu maltasi. Ia o le a whaapea o na tō ai tau nuu ai la na fionga I le au mamalu o le tātou malo le fionga tui maleli whano a wale toa sua la wile lua. Ia ma tutu la I loa le mamalu o Samoa o poto I le maota I tuanai mato. Ia mo le tau nuu aloa ia atu o le au mamalu o le malo. Ia maasia sia le tu la I whaalo alo a malu o le malo. Ia o na fio loa lea o le au mamalu o le malo I lo na fio anga. Ia ai whaatino le taulanga a le angai. Ia o le taulanga le angai. Ia o le a foi, o le tula fale foi lea na te tausia tono le mautafono le sale lesi. Ia o lana taulanga lea whai la vai taimi uma maaso uma I whaatino ele fono tanga le pale mene. Ia a mai a loa le taulanga lea ngai. Ia o na tai na loa lea o le vii o le sao le tonga. Malu o le malo. Ia o na soso o loa lea o le whaatautonga o le fofonga whetalai o le maota. Mai ale nā o na soso o lea ma le whaatautoina o sui usufono filifilia o le pale menelo na sifulu valu o Samoa. Ia o na soso o lea ma le male lenga mai lea o mamalu o le tātou malo. Ia o na mai aloa lea o le male lenga lea o mamalu o le malo. Ia ona tolo po ina loa leo tau o le manga le fono au whaitu la fono. Ia e so oloa ma le sauninga wha le malo o le sauninga wha ai ula lea. Le ai a mata I le saunoanga le whailau tusi o le kāpeneta. Ia ona so o lea ma le whaatauto ina o le afionga I le pāle mia. Ia on le whaalinga mai le pāle mia. So o ma le whaatauto ina o minista o le kāpeneta. Whaatasi ai ma le whaatauto ina o minista lango. Ia so o male talo le whaapa ia ina o tō whinga. Whaia lea le saunia lea le taitai le sauninga. Ia male talo whaamanuia. So o loa male saunoanga whaai ua le pāle mia filifilia le tātou malo.
ia ma le tau mafutanga ia o le whaangasolonga na o tātou polkalame pe a whai o le nai te tau sa ili mai po le ale whaangasolonga o tātou polkalame o le polkalame le nana tu uina aloa ia mai le ofisa o le fono ia ua uma o na tāpena ina mo le whaamoe o le sauninga la lea i le tai au nei. Malo lava fonga maui i oe o le tau whaapula atu le nā o le tulanga pe o na ia ile awivi ia o le tātou whaamoe i le nei fo iaso o le ala fo ilea ia o le tātou a whaasalanga tu sao atu pia tātou wala leo nei a maisala la ata le malo le TV iwa ia i tūlanga mafola e pe o na tuina atuai a tātou whaasalanga. Ia, a mai se fo ile to tele me mando le atu ia o lo alala papa au so staffa. Ia, mai tawa tu fo ile tatu atu o le ua anga ia tu tono le tatu bauta. Ia, le to fa le ngoma tua, le fionga le ngoma tua ia ale vena ale. Ia, a mai se fo ia le na lo anga yatu. Ia, anga yatu ai lo muli atu ia la no fionga ile la auli le bali toa le watea polata iwa fosi. Ia o lea ua a matalawa na ngā solo atu tutonu, ia la lātou la le mua tasi, ia maise la lātou la lano mu, ia o le lātou wha solo le ula whala lano ena, ia le pe o nā ngā iatu, ia o le fionga nā le la auli le mali atoa, le watea polata i fosi, ia le nā ua talo mai le mamalo le atu ua se ma lalam papa au tonu mota, ia e tulanga pe ona ia ile nei foi vaenga o le tai au ia ile mai tawatu ia wa ese foi la ngona le nei tai au la towia ia e tonu mota ia ai mai se foi le mai mo mai le tatu tudu ia ata sia ile na foi wa anga ia tu le solo ia a fionga foi fai pule ia mai se fa fale polunga le tatu tudu ia ua anga i whaantasi atu lava tonu sila mai matanga i mai ia o le lato tō ninga lava le nā lanu mumu o le lato wa pelau lanu mumu fusiua lanu mumu o le ula fala lanu ena ia i tamali i fo i mawhalitua ia i lato whapena ona aunga iai ia tātu sauninga i le nei tai au tutula i pea ia ali i malo le lato wa ngā luenga whaatino foi ia e pe ona iai mautinoa le maluina ia o tūlanga i le se e iai o tai i la tātou o tino i la tauno tātou filifilia ia i le paia inga lona se fulu ma le walu le nei ia lea ua tātou iai vi iai lava leanga le lei o le atua ia ua tātou wo o ma iai le nei aso ia e pe ona iai le tātou wha moe o le talo mai le nao lātou au ia i le loa lo tātou o tunu o lo lanam papa au tutonu mota ia a mai se fo i talo atu i lātou uma o le mawhai o na pa au mai ia po o le mau fo i se awa noa ia ngai mai ai tātou manu nei ia a o le alo mawhai o na mai moina ia a tātou whaasa launga i lunga le alata le TV iwa ia ma le tātou leiti o nei ale tu ipi ia ele ngata fo ia i soi mamalu suia whaipole ia mai se lo mai tau atu le lava lo a ngai mai tonu to telo tātou watu ia e tulanga pe ona ia le tātou a tai au le nei ma le aungo le tātou waso le nei ia i le whaamawina fo i tala whaasolopito le tātou watu o Samoa ia a mai se ai o tai o lo tātou ma lo e pe ona moli mawina ia o lo o tang mawhainawa le au whainganuenga au whainganuenga official fono ia ma le au whainganuenga official ba le mia marka pineta ia a le o ngā lulu e whaatasi ina ia mawhai ona ofi uma le to telo tātou wala au lia i tono le malu ia a maisio le anga iatu ia alo tātou o tino au le lei tu langa pe na i tā penanga ia a sunga ia li ima tamaita i whaipule ia o tofi o i tu malo sila atu le nā ia i le se e iai ia o tātou taitai ia o ka se au le lei ma le mātang o fie o le sangi fia mai le nei tai au ia a mai se fo i o loo maluina mai tua ma wha malu mai le pito atu i tua ia le no fuanga e pe ona se e iai ia ale i whaipule ma tamaita i whaipule ia i le ma malu fo i la tātou o tunu
ia sila mai le ta'utonga le na ia o loo lautele atu ai le fu'a ia po o le ata le tanga vai le tatou malo Samoa ia mai se le whaavai le pine le na o loo pito i luma ia whaavai le atua Samoa ia e pe o na mole mawina o le ata o Yesu ia lalo tu mai le pito i luma ia mai se fo i tanga vai le tatou o tunuu ia falling of ai lava na le ia tono le tatou mota fono i tia faunei ia o le ata fo i le na ia e le o iai se isi vaenga o suia pe ona iai le tonga ia o tutono le tatou mota lo whangaina ia mo le nei taimi. A maui? Ia malo whakafonga ta whiri pepe o le tūlanga lava le nā. O lea i mai tauina le tatou mota i tua nei mato ia le anga ia to le mai tau watu ia ua to tele lava o whaipule o le vaenga whaupawhai le whaatuatua le atua Samoa watasi ia o le nā ua awhiwhio mai o lato no whoanga ia Italia fo ili taimi o le sauninga o le tai au nei ia whaatasi ei fo i ma whaipule uma o le pale mene i le vaenga whaupawhai le HRPP ia whapea fo i le vaenga whaupawhai le SUP le SAP Samoa wa poto ia ai maise ia o sui tutu ta ito atasi ia lea sa whaapea na pale mai e le whainga filifili ngā lo tātou watunu o ia na se i mawai atu nei. Whaatu mulia lunga i mo meo grandstand ia po lunga o lo o yaino foa ia i le mamalo le atunu o ia a o lo o whaapea fo i ona mata alia ia le ofisa o le fono ta Filipepe i le whaasinoina o no foanga o le mamalu o le auwala au lia ma lo whaano alongia ai whaapea foi le mamalu o le tātou watunu mai tau watu ia o le nā ua taunu watu ia le fionga ia whale mawaenga o le tū māloa le ipata i tū pā ilalo ia o taunu watu i tonu o le maota ia mawhelo ia tu fo i isi sui whaipule ia o lo o wa whaapea o na iai tonu o le maota ia e talia ai le whaamoe moe o le nei tai au o le whaamoe moe ia o le whaamoe moe o lo tātou watunuu o le whaatautoina o le pāle mene lo na sifulu valu o Samoa ia po ila tōwia o tā itai o Samoa o le a taita ia lo tātou watunuu mo le isi lima tausanga ia le mai tau watu ta fili ia to e wa ai atu le tamama tua ia te ape ato lea o lo sa whai mai ia o le tūlanga fo i lea o toi fo i o ia le ulu sina o lo iai po le tangata pito matua lea o lea iai te tonu o le sao whainga ne ia sui mamalu ia ufa apea na toi fili mai i le whainga fili ngā lo tātou watu no. Mana ia. Ia malea fo e mai tau watu i le isi pito o le maota ia o lo o ngau mainu foa ia manatu o la ua whaato a mata o na ngā solo atu isi sui mamalu i le taimile nei anga i atu le maota i tua nai mato o wa whaapea o na se e mai le mamalu le atu nuu i o lato no fuanga ia le aise pisa to a fi maalie mea uma ia tātou tālu sia i le alofa o le atua na te malutia Samoa mataita ia Samoa i lana sauninga i le nei tai au mo le whaatautoina o sui mamalu o le pāle mene i le tai au nei. Ia, o lo o hanga i atupea le mamalu o le atunuu i le nei tai au ia o whaapea foi o na se e mai ia sunga i whaafeangainga maulato whalitua mai tau atu foi ia le isi tu o le maota ia o lo o whaapea o na alala mapapa au mai ai ia le mamalu o lo tātou atunu pe lava ona whai atu le taimi ua sola ia ua uma o na whaavasenga uma ia i tu o le maota ia ngā iai i la tau ia e le ngata o malo whaalolongia o sui mamalu o le pāle mene ia ai whaapea foi ia le autu stala ma le au whaasala lau ulo wai ai lava lo la tau tuli manu ua whaapea ona atofa ina ia e no foi ia mo le whaatinoina o le lātou ngā luenga i le tai au nei awa o tasi fo ili ngā luenga tā ua o le tātou ngā luenga le au whaasala lau ma le au tūstala ia awale longo atu i lo tātou atu nuu o le whaangaso longa o le sauninga i le tai au nei mai tau atu i le whionga i le tamaitai whaipule ia
ana rosa ale molio o whapea foi ia le fionga ia toi lupe pou mulinuku one semo ia o le a fionga foi le faipule wa toi tula i mai sa avea ma minista o le matanga luenga le nei ofiso ta inga mfa amtalanga te konolosi ia peitai ina ua whaia whisuia inga o le whainga malo ua mawai atu ia leana toi se e mai ai loa ia lea fionga ia mauu si osi pue mai i le tofi minista o le matanga luenga le nei ia se ia o ina wha mawai atu ia i le vai aso ua tua nai ina ua maea ia la lato nofo inga le paia inga lonas fulfitu ia a o lea la ua a whaatino i lea so ia le whaatautoina o sui mamalu o le paia inga le pale mene o Samoa lona se fulu malivalu. Ia e le mai tau mai al tātou atunuu whaafonga mai lunga upenga ta whaailangi po upenga so ta inga ia whaapea foi lo tātou atunuu i Samoa nei e le o mawhai o na pa au mai le sauninga le nei ia a o lo tapu i mai i maota malawa ia whaatalo whaatu ia le si ufofonga o Samoa le 2AP ia whaapea foi ma le ala ata le TV iwa i lau mai moa whaafonga i le nei tai au ia o le a whaapea lava o na tātou whea ngai ia e longo puia li i loutou mamalu a wā ia a porkala me uma o le sauninga o le whaatautonga sui mamalu o le pale mene o Samoa i le nei tai au mai le maota i tuana i mato e pei o na whaatino i nai. Taimi nei o lo whaanga solo le ngā luenga o le ofisa o le fono au whaitula fono i nei mulinuu i le malai tia whau e so o le lei ia male maota fono Samoa i tia whau. Ia manatu o le tūlanga lea ia pei lava ona sila fia ia e whaata ape lava le pale mene o Samoa ia o se e atu ana fono tanga e whaatino i le maota o le tate na ona taluai o lo whaanga solo le ngā luenga lea i le taimi le nei ia a mai a fo ia ona whaapea fo i leo na mai a matino mai ia le tasi na ngā luenga tele le tātou malo ia i le ofisa lea o le fono a wau whaitula fono ia a o lo o lea la ua se e atuai ia le whaatinoina o le nei sauninga i le whalita alo i tuana i mato lea pe o na iai ia le nei tae au ia a lea e mai tauina ia le tūlanga pe au na whai atu le taimi wa sola ia ua uma o na whaatutua tātou screen la popoa ia a wale a manino o le sila alo tātou watunu o lo o iai i to tonu o le mauta i le taimine nei ia e matai tuwina ia mamoli mawina fo i sauninga o le whaatautonga a mata i le sauninga alotu na se so o ailea ma le sauninga whaapale mene ia ai whaaiu i le sauninga whaale malo le ai whaatautoina ai le kāpeneta fou ia fionga i minista ia ai maise ia o sui minista ia po o minista langolango Associate Ministers o le kāpeneta o Samoa. Malo le fonga maui ioe tūlanga lawa nā e pe o na tanga i atu iai ia o a fionga nā ia li i whaipule ia e pe o na iai le vanga whai le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. E i fo inisi o tofi o tātou tū malo ia o le o toi pale mai sa ia i fo i le lātu so i fo tautua ia i le nāpaia inga lona sifulu fitu o tuana i atu ia o le fo i o toi tusi a au tū malo ia ma toi tofia e vea ma whaipule le nei paia inga lona sifulu malvalu ia ai ai fo inisi o tātou a tofi o tū malo ia o le ulu e taimile nei ua wha manu ia inai ia ma se e iai ia e no foa wha pāle mene ia o le paia inga lona sifulu malvalu le nei ia lea ua tātou iai. Ai lo ngā solo atu pēl tātou o tunu. O lo mai tau atu ia o lo ngā solo mai pēl tātou o tunu e te tono tātou manu nei ia tūlanga pe o na moli mawina ia to telefo inisio suyo o au whainga luenga le malo e pe o na iai ia a o le nofuanga a toa lawa le nai pe o na sila mai iai le tele o le lanu pae ia o le nofuanga na lea lo whaapitoa i sunga i whaafenga inga malatou valtua. Lea ua ngā tu fo i tono le tātou mauta nei ia le nisi fo i o fionga i whaipule ia e pei o na iai ia le nei vaenga o le taia o le maita watu le tātou tunu ia lea loo la e le tele o le lanu pae
ia lena le wa anga ia tu le afionga na ia vai lua Samau ia o le ulu i taimi fo i le nei wa se e mai fo i le ata mali i la tātu o tunu ia e le tofi faipule pe o na tusi a au iai ia alo tātu le lato i tu malo ia wa ese fo i le langona le nei tai au e le tilo atu ia ma le mai tau mai i la tātu o tunu ma le au mai moa ma le au whaafonga ia i le sangi fia le totele ia a mai se oli ia faipule ia tulanga e pe ona iai ia o le afionga na ia vai lua ia o lo anga ia tu feiloa ia tu fo inisi o uso a faipule ma tau sala foi ia e pe ona iai ia e te tonu la tātou wa maota anga ia tu lona no fuanga e pe ona fasino atu iai ia feiloa ia tu foi mal tamaitai faipule ia ole i tu malo fa palota fale alupo ia le fionga ia e au tima le avai ia male na fo italang o le mota e pe ona se e iai tulanga e pe ona ia le tato fa moe le nei tai au ia o le lava e ta moe le vai le wati o le ua to e luas fulu marifito minuta le ton talo leiva ia mana tu fo ile o to mouse time o na amatalo ia lea o tato sauninga ia e pe ona ia le tato sauninga lotu ia le tato porkalame pe ona tolo lo wina ia ile nei fo i vaenga o le tai au ia o no fua uli na sila atu ia ile pito mai tua ia o inale fa nganga ia le vaenga fa salau o TV o newspaper na fo sila atu toso le lege tatu maya tu load fa fonga bai ia o le nganga ia awana i sopo atu luma atu ia o tatu maya na lo fa tu mai e ngata ina ia le pitola au fo i tātou whaasalunga. Rona winga le se camera mawhai o na o atu i lunga le kapeta mō ma tua mai ono fōa e pei o na lalampapa awa i suia whaipule ia o le fo i wa. Ia o le tau mawhainga le nā le official fono la tau ngā luenga wavalua ma le official fo i o le pāle mia ma le kapineta ia ina ia mai o i o le lei ia o anga i lawal tangata ia i le vaenga i pe ona whaasino iai ia lona no fuanga ia a mai se fo ia whaanu mera le lei ia matusi le lei le pepa asha le lei ia tūlanga i no fuanga ia o le anganga na whaamalo fo i le fionga le whailau tusi le fono wau whaitula fono ia malata ofisa ia a mai se fo i la fionga i le whailau tusi le kapineta ia le fionga ianga fili malata fo i pito la au ia le tulanga pe ona te pena ina ia la tato malu o le sila atu le na ia wa fatu mulia vaenga malava i tutono le tato mota ai lo mai tawina ia le anga ia tu peo le tato tunu ia ma le anga i mai peo i la toa tautua upenga mai le la toa tau mo fai mai ia o le tulanga nai pe ona iai ia sila atu ia tala no fia ia whawhiroa i fia fo ia fionga ia li whaipule ia ele nei vaenga le tai au le lātou mānaia au le lei fo ia la le pelau e pae ma le fusiua lanu moana ia o le ula fala lanu mumu ia ua māta ngō fia fo i maono mea ia sunga ia li whaipule ia lātou la ma lātou whaasolo ele nei tai au ia o lesi tūna i lunga le tātou grandstand ia ua tau whaofi mai aile mamalo le atu mai se la tau le ua fato ato ai tau no tonu tanto malu nei ia o le si ia paula le mea ia baua lava se vaenga pe sa fa i luna le fastepu ia ai me si dia ia baua se vaenga o le fale ia maua isona no fuanga o le mai tau atu tonu tanto mauta nei ia to atele le avala ulia ia o nai tamama nai tina matutua le o iai se vasenga fo ile o tupulanga le o iai fo ni whanau ia tonu na o le au matutua lava ia maisa tulanga tofi ia sunga i whawhenga inga malato whatua whaululunga matanga aluenga taitasi ma ofisa ma lo whala potonga tuba oti ia pe ona moli mawatu ia ele nei fo i vaenga le tai au ia a olo wanga i mai pea o lo anga i mai pea lo tātou o tiro o tātou malu nei ia manatua ia
o lātou ia lātou tusi valaulia, ia lea lo o ia lātou no fuanga titono le tātou bota, tulanga pe ona iai. Ia mai tauina foi, ia titono le tātou balu dei, ia olo o tau fai la umale ula fala lanu mo male ula fala lanu ena, ia ale to tele o naita ma le tātou o tudu, ia ofa le tua matausi. Tamali i tupu mai ia ila tolo lana papa au mai leno fanga le mai tawatu le o se ia stasi foi o tabali nonga le tatu o tunu ia le sunga ia David Tua to le pai David Tua ia malana ula fala lanu ena ia mai se foi ni se tamali ila tatu o tunu ia lato mole mawina ia ele to tau fa ailo foi le tamali ila tatu o tunu ilona sao ia tulanga pe onangi angi hai tanga vai o Samoa ia ile tato wa lalu langi atoa ia o silasilantu talanga le na ia o le tato malulo se mai ia nesi fo yo tamali o le tato o tudu usa ia ile tato wa falanga maya ia lean pena se mavaya today ia o ile fo i wale manuia tau mafainga ia ai o lo anga ia tulava o pongi tato fa moi ia ole afionga ile li faipule ia tayo li seu fiti ai masu ia pe ona se fo ilona no fuanga ia ile nei vaenga le taiao ia ilona la lanu pai malana ula fala lanu mo manaya ia wa au le dai maono me ai ia la tatu wa vaenga nei taiao ia maui mai tawanto le wa langona tuleleo sailini fa foltato malu Ioe malo lava tafili sa unoa ili nei tae au ia o le tūlanga le nā o lea ua whaalongoina fo isa ilini o taavale a malu o le malo ia manatu ia awa o lea ua amata o nā ngai mai a tātou malo whaalongia manatu o le ia ile malo whaalongia ia o le kovana lea o Amerika Samoa il tātou motu isa sae ia manatu la o tātou malo ia o lea ua amata o nā ngai mai ilo tātou maota nei tuana i mato. Lea ua mai tau watu ua to ai tau nu mai lea fionga i le li faipule o le tu malo fale ata numero tasi lea fionga i le tupufia ia famuina o papo sona i o eti i le maota mi mau whapia foi o na whaasino atu i ai e le au whainga luenga ia lona fioanga ia alala ai ma i le vaenga o iaia li i ma faipule ia po tofi fo i filia o lo tātou pāne mene. Lea fo i mai tau watu i le tū lea le tūa ngai ia po le vaenga wha upufai e puipuia ia te tau tangata ia was to ai tau nuu nisi o tofi filia ia pe o le fionga ia vaelua centenary sa mau o le tū malo wha asale le anga numera lua ia wha pia foi ia le fionga ia le fue perenise le levanga o le tu malo sa nganga numero 4 ia ai maise ia o le fionga ia tai o li seu fiti ai masu o le tu malo vai maunga numero 3 ia o tu malo umaia ia fatasi ai la ma le fionga e le tupufia le fionga ia famuina o papo ia lea ua to ai tonu atu tono le maota ia ma ua fio mai foi ilona a fioanga tari ai le taimi e matali ai le sauninga o le ua toe luas fulu minute o Natalia o le tu laiva ia manatua tale iva le faatulanga mai le tātou porkalame ia o le a faapea o na taliwa tuailoa tātou faasalaunga e matalia le tātou sauninga i le nei tae au e matal sauninga lotu awai manatua le tātou atinuu e mua lava mea i matau tu sa e mua o na tātou avelevi inga i le atua ia ilo na lofa malonanga le lei wa mawhai ai o na whaataunuina le nei aso taupoina ma le wha moe o sa moa e ala i lana sauninga o le whaatautoina o lana pāle mene lona se fulu ma le valu. Ia e manatu e mai tau watu ia o le to tele lava o whaipule ia o le tu o le vaenga whai le whaatuatua i le atua sa moa tasi ua taunu uli maota peitai ia o lea lava o lo o tali nisi
o faipule ia po tofi filifilia fo I mo le taunu watu lea fo I ua mata ona kilingi mai sa ilingi a malu le malo anga iatu o tatou malo faalo alongia I lo tatou maota I tuana I mato ia ua faisina faatumulia ua toʻatele lava le mamalu o le atunuu pei lava ona faafoga mai tau mafai lava e tau faamatalatalaina atu ia le tulaga o iai le maota nei I tuanaʻi matou ia o lea e taʻua e nisi ia na taunuu atu I le vaveao ana lēlā ia ona o le saʻilia lava o se nofoaga mautū lelei ia e alala lelei ai ia ma moli mawina ma mai moa ma sila I le whaangasolonga o le sauninga o le whaatautonga I le tai au nei. Ia mai manu fo I le nei whale tele tafili. Ia ua mawhai ai o na to tele wa le whaapea e lua afe le au whai o tangata e mawhai o na ofi to tonu o le whale taalo le nei ia po o lea wa avea nei mamaota e whai ai le sauninga o le whaatautonga I le tai au nei. E sa le lava o le totele na o le au fai e mawhai ona se e malalampa pa au tonu tanto malu nei ia e pei ona mai tau ma iailo tanto utunu ia o le tulanga na o lo anga I mai pea te tonu ia le mamalo le atunu le mamalo le awala ulia ia matulanga umai pei ona iai ia le tau mawhai mai ia toi titi lava faatumulia ato lava e tato no fona o lo silisila ato lo avanoa ia ua patino tonu I latou ia ua faanganga ia tato no fona ia ai pei o lautele lava o tato valaulia ia le alo ia ilunga o tato grandstand ia ole silisila maina al tato tunu ia tulanga pei ona se e faafsanga I le lei lava ia a tato wa no fo I no foanga ia ile talaluma o le mota ia e pei ona lalampa au ai suia faipule ia o le tu tawanga vale ia le nalo se e mai ai ia le vainga whai le whaatutua I le tua Samoa utasi ia ila lato toninga lanu mumu ia o le itu taumatau ia le aloo alalampa au mai ai ia le vainga whai le tuangai ia po le vainga le HRPP ia le nalo a matalawa na ngā solo atu ia ali faipule pe ona moli mawina ia ole no foa ia e u mai patua tu lolu whaafunga mai ia le alo se e atu ai ia sui tuto tasi ia pe ole a fionga ia whaalongo ka piliele whaalongo le lua ia ole tu malo whaapalo tasi umu ia ole ulua I taimi fo ile nei ia whaapena ona se e mai ai le fionga ia kapeli whaalongo kapeli ia e le tofi o le tu malo ia ua anga ia tu fo I tonu ia le stasi fo I whaipule ia le a fionga ia tu ia leota le toa le fionga ia le toa tu ia ma ia le na ua whino ia tu fo ia enisio suia faipule e titono le malu ia ma se e foi no fuanga I piona iai ia mon mawina foi ia le wanga I mai ma se e tono tato mota ia nisi foi o liim tamai tai wha masino ia tulanga I pe ona iai foi le lato ngā luenga wha masino ia e lo tato wa atino nei ia le na uato ai tono watu ia e titono le malu manga iatu ia lato no fuanga ia e pe ona fasino tonu mo I latou ia ele nei vainga le tai au o lo tali pea ia toi titi lavanga I mai tulanga I pe ona iai ia mai mai tatou ali ima tamai tai faipule tonu mo tai latou do fuanga ia mai se fo tatou valaulia o sailini le ana langona atu ia o le whaafonga le tatou tunuu ia o le afionga le li famsinsili ia to ai tonu watu fo I tonu le tatou loto ia lona sa ia e pe ona anga ia tuai ia e le nei vainga le tai au ia na o silsilato wa to ai tonu ia stasi fo o ali faipule ia o le afionga ia 5 gram tua lau le lei ia
ia le ua to ai tau no Le fionga ia 5 gram toala relay ia o se tasi fo i o sui fou o le pale mene lea ua tula i mai ua filifilia i le tu malo vai maunga numero 4 ia i le paia inga le nei lona sifun ma le valu. Leo mai tau watu ta fili o lea ua tau no watu i tono le maota ma feilo ai atu foi i isi o na uso a faipule ia o le a whaapea o na whaatau tō ina i le tai au nei. Lea ua mai tau watu ia ua whaifo isi to tele o nisi o le itu lea a le vaenga whaupwhaia le puipuia ia tau tangata le HRPP ua tō ai tau nuu li maota i pe o le fionga ia tu ia le fionga tama alfale tu ia pua le toa o le itu malo sa fata numera lua. Lea ua tūla i mai ai i na ua filifilia fo'i le whainga filifilinga le tātou atu nuu mai tau atu fo'i ia ua tau nuu le fionga ia le ati nuu Wayne so ialo ia o le sui o le sui faipule o le itu malo faleata numera lua ia ma o le fionga fo'i ia le ati nuu pe on sila fia ia ele i whaia sana palota ele whainga palota tele le atu nuu o na o ia lea ua na o le tōtasi o ia na mawhai o na sao mai ina ua whaapea o na le manuia nisi o uso po nisi o sui ia mai le whaai unga fo ia le whaamsinonga ia ua tau nuu fo ia le sui whaipule ia namla ulu Sami Leota ia o le itu malo o whaasale le anga numera tolu ia mo felo ai atu foi i isi o na uso a faipule ia whaapea lava o na anga i mai ia le mamalu o malo whaalo alongia ia po sui filifilia o le maota o le a whaapea o na whaatauto ina lewa mai tau watu wa anga i mai le taitai o le itu ngai ia po o le sui faipule foi o le itu malo o le pā ia le afionga ia tuila epa lupe soli ai ne yoti Dr. Sailele Malia le ngau lea wanga i mai totonu o le maota ia awa le talia o le taimi o le whaatautonga o sui mamalu o le palemene. Ufelo ai atu i le fionga ia i le sui faipule fo i o se tasi o sui fou o le sui tuto o tasi ia kape whaalongo kape liele a whaalongo ia o ia lea watula i mai le tu malo si umu ia lea ua suia ai ia lea fionga ia tu u leota ia lea sa tula i mai le tofi o le tu malo si umu. Taunu mai ia le fionga i le taitai o le vaenga whaupwhai a le HRPP ia po le vaenga whaupwhai puipuia ia tau tangata ia po le tua ngai foi. Le fionga ia tuila epa sa ilele malia le ngaoi lea ua afio atu ilona no fuanga ia a whapea fo i o na ngālulu e pea ia le ofisa o le fono ia mo le whaasino sinoina ia no fuanga o sui mamalu o le palemene ia po o sui fili ia lea wanga i mai mo le whaatautonga i le tai au nei. Ia, malo maui so o tuai ma le fionga i le sui taitai o le vanga whai le JRPP le fionga ia fono toi la uofo pia ia i le whenua ia toi foi ia e nisi foi o suia whaipule ia ua to ai tonu ua tutono le mota ia e le nei vaenga le tai au ia e pei o le i tū lea tau matau ia sila mali mota ia e tongi papae ia mala latou whasolo lano mumu ula whala lano mumu ia e pei ona mai tau atu ia toi titi lava mai ona nga i mai le to tele o li mentamenta i whaipule le ito ai tau mai ia o le lava ngā solo mai ia e tutono le tātou malu nei le nei tai au ia o se aso ia o te loa le ase se le fiangi wali le nei aso ia mai se vo i la tolu to tele le anga i mai ia ma le mai moa mai ia o le langona nai pe ona iai ia le nei fo i vaenga le tai au ia mai se ai ia o tulanga i pe ona iai ia tātou wa wha moe ia e le nei fo i vaenga le tai au ioe ia o le aso e tasi o mai tātou lo tātou o tunuu e pe ona tātou pongi ai ia sa whawau whaupo ma tātou la lafo i le atua lo na anga le lei ia sa tātou whailongo fasili pe tātou te au lia mania
ia ai peila wana e tau mawhai atu tātou whaasalunga ia e moli o atu tono lo whalewhainga luenga tono lo maota ma lau lawa ia tono lo sa lunga le sami ia po o lunga fo i le ala tele ia po o uta fo i le maumanga vaiane le tai au po o tono whale le langa ia o teilo fo i la tau lo whenga mga luenga ia paulawa lea le vaenga lea lo iai o lo o anga i o malawa ia tātou whaasalunga ia ina ia mawhai o na sila fia ai tulanga uma pe ona i tau le manga le nei fo i tai au ia o lo o whaavanoa lava ia no foi ia o whaululunga na matanga luenga na malo pe ona sila atu iai ia fionga ia le aso Ronnie ai lupotea ia ole sui office sili ia ale matanga luenga o so ta inga whaamtalanga mteko na losi ia se e fo il no fuanga pe ona whaavanoina ia mo whaululunga matanga luenga ia ma office at tele la tato malo o lo oanga i mai pel tato tino ia o le fo i mai tawato le ua anga mai tono tato malu nei ia le fionga le presten le kale sia wao me tisi ia e tono Samoa ia male fale tua ia ua anga ia tu fo le no fanga i pe ona fa sino ia e lala papa au yai tele vala aulia ia o pa ia le ainga salevi ia o sunga i faululunga o ekalesia SS ia e tono tatu tunu pe ona ia le ekalesia e fakasa ekalesia fa pototonga Kirisiano Samoa ia ole ekalesia metodisi ole ekalesia Assemblies of God ia ole ekalesia Peace Chapel ia ole ekalesia Worship Center ia ole ekalesia le Sofitu ole ekalesia mole mauiova ia ole ekalesia Portesano ole ekalesia ole mamona ia po ole ekalesia Yesu Kristo la upa ia aso ngatai ia o niso ekalesia pe ona ia ifoi ia e tono le tatu tunu le lo vala ulia umalawa lo ekalesia Nazareta ia a mai se foi le ekalesia le kana ia ma malu ma le paia ia o le paia la inga salevi so se fata faita ulanga fia ma so stovine fia ia le lo mai tawatu ia o vala aulia na le ia tono le tatu wa maota nei ia ai mai se foi ia o ekalesia mai atunu mamau pe ona ia foi malanga mai ia le sunga le apostolo ma le fatua le ekalesia Hosana ile la langi atoa ia le alo mai tawatu lo se le no fanga le paia le ainga salevi ia ele nei tai au ia e mai tawatu fo ia fo la to ia fa pena ona vala ulia fa pitoa i fa fianga ia ole nei vaenga le tai au ia fo nai tamali ilo tatu tunu ia le mai tawatu ia olo anga i mai male pu fo ila lea Israelu ia lona winga ia e ia ile fantino ngale nai tonu tanto malu nei ia is a time le nei vaenga le tai au ia ole no fuanga na e pe ona se e ia to iai ia sunga i fa fenga nga malato fantua pe ole fa malu malunga la valeo so sauninga tele le tanto malo fa tino ina ia ai lava ia suiva ai ole tua i se sauninga ia o pa ia fo ile na e pe ona moli mawina i tono le tato malu nei ia uono mea ai ia la lato se e mai ia ino fuanga e pe ona lala papa au mai ai ia ole loa le na ma lau tele na le tato utunu ia sila ato ia ilo tato utunu ile nei vaenga le tai au o ka se au le lei maui Yoi. Ma nei le filanu lanua ai file mu ai mai se le ma nei o te unga o le mota ia sa fe nga ye ma le ofisa o le fono a wale fa mo le nei tai au ia manatua limas full tasi tu malo le o le afa atau to ina o lato sui fai pule i le tai au nei manatua vai maunga numero tasi ia le o tu la i mai ia le fionga ia paunga te o matavu i tala le paunga
ia I lalo le vaenga whaupwhai a le whaatua I le atua Samoa wa tasi ia ua suia ai ia le fionga ia sula manaia tau ili tui vasa lea sa tūlai mai ai le tofi o le tū malo. Mai maunga numera lua ia o le alava o lo tū mau to e filifili ai le fionga ia le natai Victor Faafoi ta mapua I lalo le faamalu o le HRPP. O mai maunga numera tolu ia o tai o le iseu fiti ai maasu o le HRPP ia le o tūlai mai le tofi o le tū malo lea ta fili ia o se tasi fo sui forward maota. Numera fa, vai maunga numera fa, ia o 5 gram tuala o lelei, ia o vai maunga numera o faleata numera tasi le fionga tupfia, fau muina o papo so anai o eti, ia o faleata lua le fionga le atinuu, Wayne so ialo, ia o ia o suina o itu malo na vai maunga mafaleata e pei o na sila mai lo tato watunu ia o isi sui fai pule ia o faleata numero tolu ia le foi wato tula I mai le fionga ia le pule rimoni ayafi ia faleata numero fa le fionga ia ale vena ale sanganga numero tasi ia o le fionga ia lo au sola male malo keneti sio pea o lesi fai pule le o lesi tofi le o tele I mai ta watu ele I taunu mai ta fili o le fionga ia loa o le tofi fai pule sanganga momua ia na sanganga lua la ia le watu la I mai ai ia le fionga ia fata Ryan Schuster o sanganga numero tolu ia o le fionga ia sala Paulo Tuala Peto ia o sanganga numero fa o le fionga ia le fue pelenise le levanga ia lea o loo tū lai mai ai le tofi o le tū malo lea. Ia o sanga o ana lofi numero tasi ia ua filifilia mai ai feso lai a pulu tu singa tu si upu tu inga mala. Ana lofi numero lua ia o ai ono Alec Ekeroma. Ana lofi numero tolu ia o ngasiata tanuvasa Valelio tanuvasa Peto. Ia o ana numera fa o afamasanga leone I o le tasi leo ta mai tai lea fo I fo mai le tofi afamasanga leone mati va ili masame ia o inga I le tai toi tūlai mai ei fo I awa pa au mulipola alo I tafua mulipola ia o fale la tai masama tau lea ua toi filifilia ia lea fionga ia tolonga tā tile ile tofi o le tu malo lea ia pe ia le te mai ta watu tasfo ile fai pule le ele I to ai tau nuu ile maota I to nai mato masalo ele o toi mamau se taimi awa o lo fua lava ilunga ia o le taimi faatulanga ina o tato Paul Kalame ta fili o le fanga fale ase ela o toi filifilia mai ai masina lupe le atua vao makesi masina lupe ia o sa fata tasi le watu lai mai fo ile tasi ta mai tai ia o le afionga le ia fui maono yo ia seve te I fui maono ia o sa fata numero lua le watu lai mai ai le afionga ile tama al fale ia tu ia pua fuatongi le toa o le isi tu malo ia o le su o si umula si umule tu lai mai ai le afionga ia faalongo asuao kapeliele faalongo ia ma o le fionga ia asuao o ia faalongo ia e fo I le tula I mai le tofi mana tua I le fainga palota lai titi ale tu malo si umu le fo I sa tau vai ia le fionga ia faalongo peitai ele I manuia ia le ala umanuia mai le fainga filfilinga tele ne ia le atunu ia ma le tu malo fale alili tasi le o toe tula I mai ai le fionga ia toe lupe maui au tele pou mulinuku onesemo ia male fale alili numera lua ia o le fionga ia fui maono maiava tito asafo o le tumalo o loto fanga ia watoi filifilia mai fo i le fionga le saufa apito ia fia me na o mi mata afa
o le tu malo le pa ia o le afionga ia tuila epa lupe soli aisa ilele malia le ngaoi ia o le taitai o le vaenga fa upfai le HRPP ale pata tu pa ilunga o filifili ai taufua Edmund taufua o ale pata tu pa ilalo o toi filifili iai fale o mavaenga titi mai tafua o le vaa o fono ti ia le afo o toi filifilia mai iai mau ati fale si osi poe mai o ano a maa numero tasi moe fa awo Julius a kuita funai ia le o toi filifilia mai ia ano a maa numero tasi o inalia sa se e mai ai le fionga ia le sa ala ia sa se pulona ia o le tofi o ano a maa numero lua le o toi filifilia iai ia la fionga suita itai o le HRPP ia la wofo fono toe nua fesili pia la wofo fa asale le anga numero tasi filifili ia ile atinganga matafai la wina I inga ia o fa asale le anga numero lua o le afionga ia va ai lua centenary sa mau ia ma o fa asale le anga tasi ma fa asale le anga lua tafili ia e fou mo foi sui ia lo tu la I mai ai le na filifili mai tato fainga filifilinga o le afionga ia namula ulu pali I le ota sami le ota fa asale le anga numero tolu ia le o filifilia mai ai wa toe filifilia mai ai wa sa filifilia mai I le isi paya inga ia le o toe tula I mai o fa asale le anga numero fa ia wa toe tula I mai ele tamama tua ia le afionga ia tea to oala peato ia fa asale le anga numero 5 ia ua fa pe fo na tu la I mai ai vui inga sione inga o le tasi fo ile o sui fo ia o le paia inga le nei o le afa atautoina I le taiao le nei ia ma o atato sui filifilia na o I tu malo e 5 fultasi ia o le afa apea o na fa atautoina I le taiao nei a tafili ia o le tulanga na e pe ona ia I tato fa salonga ia na sina vaenga lava lea I le maluman pa ia o tātou paanga whafonga ma tātou paanga mai moa ia o le tatalo atu ma le anganga whaaloalo mai le pulenga le tātou wala leo nei ia le tu ipi ma le alata le malol TV iwa ia o tātou whaasalonga ia tautuana le ngangana whaangaina ia tātou comments ia I lunga fo ia le tātou page, tātou 2AP Facebook page, ma le tātou 2AP YouTube channel. Ia I le nei vaenga le taia o le aso le nei. Ia I le toi mo mia hai tulanga e pe ona iai. Ia mana mia lawa le tātou I afa atasi iai ma tātou pante patia. Ia ma tātou tap o ia. Ia ina ia uli ma sao le tātou wha moe moe. Ia o le tatalo atu le nā le tātou pulenga. Ia e pe ona iaia tātou whaasalanga tu sao. Ia I le nei vaenga le tai au. Ia ai whaaftai tele loto mori mawina. Ia o tātou whaasalanga o nanga tāng mawhai. Ia le tātou wala ata le malol TV iwa. Ia ma le tātou tu ipi. Ia o fōlinga fia na le malo le atadoo. Ia ma na ia le sila atu. Ia maua mai lato atai lunga le screen. Ia fionga na ia toi lupe ia o le suia faipule le tu malo fa palota fa la lili numero mua ia e pe ona mai moa tu ia le tātou tunu ia a mai se fo I o le fionga le na ia Sami Leota ia namla ulu Sami Leota ia male fionga ia ngalu malemana tile ia e pe ona moli mawatu ia le na o nisi fo ile na o malu le atudo o ile si vaenga o tātou grandstand ia mai tau atu faisito o tele fo ile ma malu le atudo o le anga I mai ia mai atudo mao le alo ia I tono le tātou wha moe ia ua malanga mao mai e moli mawina o le afionga na tofia a le tu malo wha palota wha palauli numero lua ia le afionga ia fiu wha o tane poni fasio vasa ia stasi fo I o sui tuto tasi ia I lalo le wha malua le ala e pe e lalo le wha malua le wha tutua le tua Samoa o tasi. Mana tua fo e ta fili o fiu ponifasi o vasa ia o le tasi lea sui fou. Lea ua sui ai lea fionga ia leota
laki la mo stelisi o le sa tu lai mai le tofi o le tu malo palauli numero lua. O le mai tau atu le wanga i mai, to ai tau nuu foi ia le fionga le sao whapito, ia le fionga ia fia me Naomi mata afa, ia o le foi sa tula i mai le tau aveina o le foi, ia a le sa avea ma tamaitai pāle mia, ia ele paia inga lona se fulu ma le fitu na se ima vai atu nei. Ia o le oto ai tau nuu whenua ia tu foi, ia isu ia whaipule, ia e tutono le mota, ia ma alala foi mbapa au lona no fuanga pe o le fasino tonu ia e alala mbapa au ia ina nei tai au o le foi wa to ai tonu watu ia le afionga ia le pule rimoni ayafi ia ai tonu tato malu nei ia feilo ia to foi ia iuso foi pule mai se le malu foi pule tonu tato mota ia ile nei tai au ma feilo ia tu ia ile afionga le saufa pito fia me Naomi mata afa. Ia ua to ai tau nuu le fionga le hero. E pe ona whaingoa i nai, ia le fionga ia le pule ia o le tofi lea o leitu malo o faleata numero tolu. Lea ua o la tauto e filifili a mai le fionga ia le pule, ia ese le matango fie o le vainga lea i le mai tau watu, ia feilo ai atu i ona uso a fai pule, i le la fo i tu. Io e po le alava le tu o le ale lanu tātou te iai e tātou ese senga ai o le tae au le nei o le tae au o le whealofani o le tae au le file mu ma le tae au le tātou tutu whaatasi ia o le whaatau tō ina o tātou taitai o le tātou malo o le pāle mene lona se fulu ma le valu Samoa. Whelo i atu le afionga i le tofi o whaleata numero tolu i le tofi whaipule o whalea lupo le afionga te maitai ia tima ia leota tima le vai ia e au ia whapea foi manisi o sui whaipule o le nā foi tu ia po le tua ngai foi ia au whapea o na sila mi o le mamalu o lo tātou watunu o ia o lo o whapea o na se ei mai o lato wafi o anga ia mo le moli mawina foi o le wha moe moe o le nei tai au ia ai na ona toi wha amina tuatu i lo tātou watunuu, ia o lo whaapeo na mai mo mai lunga o le 2AP Facebook page, ia pērawa o na sauno atu ta Filipepe, ia tātou tutu whaatasi le nei tai au, mai moa mai, ia ma le anganga o le whaaloalo, ai mai se fo ia tātou sauno anga i whai mai lunga o tātou comments, ia se i tautua nā, se i alolofa, ia o lo o whaapea na sila ma mai moa le lalolangi ma le mamalu o le tātou watunuu ia o lo o whaia le tautonga po le sauninga i whaatautoina ai o tātou taitai o taitai o le tātou malo ma le atunuu lea o le a whaataunuina i le tai au nei. Ia o lo o whaapea lava o na toa file mu mea uma o lea ua iwa minute o te ai nei le tu la e iwa ia mai manatu la e le o toe mamau se taimi o le awhatonu o le iwa lea o lo o whaapolo kalameina e a mata aloa ia ai le sauninga o le whaatautonga i le tai au nei. Le tautua a le si ufafonga o Samoa le 2AP ia whaapea fo i le ala ata le TV iwa o lo o tuusa au atu ana whaasalaunga mai le maota i tuana i mato a wale wha amoe moe o le nei tai au. Mana tua e a mata le sauninga alotu na so o ai lea ma le sauninga wha apale mene ia ai wha aiu le sauninga wha ale malo lea o le a wha tauto ina ai ia le mamalu o le kāpene tafou wha apea ma le o afionga i minista ia ma minista lango ia le sauninga wha aiu lea. Io e a o le sauninga ia le tai au nei ia o le a whaatauto i nai ia sui mamalu uma o le pāle mene o Samoa i lana paia inga le nei lona se fulu ma le valu. Ma o le aso le nei se fulu ono o se tema ia o le aso o lo o whaamauina i totonu o le tala whaasolopito o le pāle mene o Samoa o le aso le nei na whaataunu o ai le sauninga o le whaatauto ina o le pāle mene lona se fulu ma le valu. Ia o lea o lo o mai tau atu i o wa wha atu mulia i tu e wha o le maota i tuana i mātou ta Filipepe. Ia malo sa o nei lava a maui le tulanga pe ona iai mabalu le tātou tunuu ia o lo o anga i mai.
o lo mai tawina tu lava ia le anga i mai toi titi lava le o te mau stai mina i minute ia to ai tau nuu fo i leo le tato wala ulia whaapitoa mantua lea fo i lo wala ulia whaapitoa lea fionga kovana ia a le tato wa motu i sae ma loa tutuila mamnua ia o loo mai moina fo ia tato whaas launga ili nei tai au ia toi whaatalo whaato ma lo lava le sui fo manuia na ia tato pa anga ia to telefo i na ia tato tangata Samoa ia le alo lala papa au ia tunu i mamau ia mai se toke lau ia talo wani ma lo le sui fo manuia ia ole se e mai le na le fionga ia e le li pa le mia filifilia le fionga la au le bali atoa le watea pola te vau Fosse Schmidt ia ai mai se ona tua to lo o se e mai ai le fionga le ngoa matua ia ale vena ale ia e pe ona yai ia la tatu wa fa moi le nei tai au ia ole a fionga na to ila e palu pe soli ai sa ile le mali le ngoi ia ai mai se fo ile a fionga ia le fa muina le tupu fia ia e pe ona sila mtanga ia tu yaila tatu tunu ai fa malo le lava papale fa malo le on sai ia malo fo ile fa fonga mai mai le nei tai au ia o le tala fa asolopito fo ile nei yaso ia o moli mawina ele langi atoa ia ile fa ngaina fo io upenga tafa ilangi ia bai so ta inga fa nei ona po o tatu yai ia waile yai ni mea ia ila aso ia ina yo tautua mana yo matua ia sa ina le ngasa le taitai au ia ele ia ni vaenga i la aso ia e pesa na ole si fonga lava sa mol tu ep ia na ole leo lava sa mafai ona fa fonga ma iai ia e tau manga o lea fo no tanga ma lea fa moi tele le tatu tunu peitai ia a fa yo nai te lala mai pa au yo tunu mamau ia po nai fo i te mafuta mai fa fonga i tono lo mo te mo lawa tono lo fa fa nga duenga ia ua mafai lava no tatu so tai ia ile fa ngaina o fe so ta inga fa nei ona po ia e ala lea tatu fa salonga nai te mo mai sila mai ia ole ta o tonga le nai pe ona yai tonu le tatu bota ia ile tai o nei ia ma ona falling of ai le nai le lofi mai ma le anga i mai ma le sangi fia mai ia ole malu pa ia so tatu o tudu ia e tulanga pe ona yai ia wa ese fo ile langona la to ia i tono le nei malu ia ole langona le loto fa aftai ole langona le fia ia ole langona fo ile fa ngai tia ia ole langona tatu tau fa aftai langa le leo le tua ia ole le lava wa tatu yai in 9 minute lo toe ona amatalia lo ia lo lea ia ole tatu so ninga le tatu fa moi ia ile fa tau toina ia o sui mamal uma ia o sui a faipule ia e lima sulmatasi tono le mota fono le palemene il lona paia inga lona se fulu malvalu le nei ia ambai se fo ia le fionga ile palemia ia le fionga honorable la aule le mali toa le watea pola te va Fosse Schmidt ia ambai se fo malvalu ia ola na kapeneta ia ambai se ayo le fa tautoina ia o le fionga le fonga fetalai ma le fionga ile sui fa fonga fetalai il mota fono o le palemene ia ile paia inga lona se fulu malvalu ia ilo tatu tunu ia fa balo mai tawantu tele lava ila tolo mai tatu penga te fai langi ele nei tai au ia malo fo ia o tautan sanga malo talo malo tapuai ia vi ia le li o tatu ia ile nei tai au nei ele flan wa ile mau tai tona i mato papa e mu ia male filanu lan wa yo la e yo le mamalo le tunu mai tawatu fo ia a fionga i ofisa sili po fa ululunga o matanga luenga mafala po tonga le malo ia lea o lo o fa apea o na fifio mai i le nai tu o le maota ia i le lato no fuanga fo i wa mai o na fa atulanga ina a wa ia le moli mawina o le nei tai au ia ai maise o le mamalu o le atunu o lo fa apea o na awa yatu iai ia i le moli mawina o le sauninga taualoa i le nei taia o le sauninga o le whaatautoina o le palemene lo na sefulu valu a le Samoa le tātou atunu o ma le tātou malo ia ai maise o le whaatautoina o le afionga
i le pale mia filifilia o lo tātou watunuu, ia pei ona tusi a au i ailo tātou watunuu i whai ngā filifilinga na se i mawai atu nei le fionga i ala aulia le mali e toa, po lata i vau Fosi Schmidt, ia lea o le a whaatautoina i le aso, i le sauninga wha le malo, whaatautoina ai, ia ma minista o le kāpeneta, whaapea foi ma fionga i minista langolango o le kāpeneta Samoa o le a soso o ai nei. Ia, o lo o toa file mu ele ai lava se mea o ngā se, ai mai se lava fo i le maota, ele ngata o le maota i tuana i mato, ia whaapea fo i lo tātou watu nuu ta Filipepe o lae, toa file mu lava mea uma ele ai se mea o ngā se, o lo o tapua i ma le file mu lo tātou watu nuu, ia a wale tapua ia o le whaatautonga i le tai au nei, ele o mawhai o na pa au uma lo tātou watu nuu i le maota i tuana i mātou a wae mauti noa i le tai o na ngā whatia le maota i lo tātou watu nuu atoa ai o loo whaapea o na tāpua i mai i lunga o a tātou whaasalaunga tu sao o le mea lea to e whaamanatu atua i lava ia i le mamalu o le tātou watu nuu o loo mai moa mai e le ngata watu nuu i fafo whaapea fo i Samoa ne ia se i tautua nā le ngangana e whao ngā mai i lunga o le tātou live ia ona o loo whaapea ona mai mua o tātou mātutua ia whaapea fo ia tupu mata mālii o lo tātou watu nuu o loo mai mua mai lunga o tātou whaasala launga tu sao. O loo whaapea o na manuia le nei tae au, whaapea fo'i o na fifio, ia le mamalu o sui filifilia o le maota, ia ai maise o malo whaaloa longia, ia ua whaapea o na taunuu i le maota, i tuana i mato, ia mole mawina o le whaamoe moe o le nei tae au, o lea was fulfitu minute, ua te ai nei le tu la iwa, a whaapea o le nae te mai moa mai i atunu i mamau New Zealand, Australia, Amerika o whea lava whaatalo whaatu tātou porkalame ia te oe ia whaapea foi ia lo tātou atunu i Samoa nei le o mawhaina pa au mai o lo o mai moa i lunga o tātou live ia whaatalo whaatu ma whaamalo mo le nei tai au ia o lo o manuia mea uma i le alofa maleanga le leo le atua o ia na mawhai ai o na whaataunuu le tātou a whaamoe i le nei tai au. Manatua, a whao le iwa lea na whaaporokalame mai ia e a mataloa ia e le tātou porokalame te Filipepe. Malo, ioi, o le tulanga na maui in mai moa to fut tātou tuduu, ia o nisi wo ina tātou wala au lia whaapitoa ampasa o tuduu pe o na iai ia a Japani, ia o Saina, o New Zealand, o Australia, e pe o na wala au lia whaapitoa, ia e la tātou whaamoe tele le nei tai au, ia o le mai moa mai na nisi na usunga i whaawhiangainga malatou whaltua ia e le tala luma lea le opito mai luma ia so o tuai le tu al nofua lai lunga te isi atu ia o lo se e mai fo inisi o mamalo le atunuu ia e pe ona mai moa iai ia a o le talanga le pito mai luma nofua na pe ona e sila mai iai ia o nisi fo inao o tato suia wala ulia ia mai atunuu o lo tato whaipa anga pea ia ma tu mai la tu tau au le tele ia o ati na fai la tatu malo ia telefo ina sa mai la tu so swani e lo tatu wa malo ne mai tau atu te Filipepe wa tau nu isi tatu malo fa alo alongia ile nei tai au manatua o le afionga le Kovansili ia o lo fa apea o na malanga mai malana au malanga mai Amerika Samoa ia e moli mawina le whaamoe nei ia whaatalo whaatua ia Amerika Samoa o lo tapua i mai ia i whanua ia a o malanga mai ia le fionga le kovana ma le au malanga ia moli mawina o le whaamoe ia ma le wala au lia whaapitoa ia i le whaatautoina o le pāle mene lona se fulu valua Samoa i le tai au nei ia le ai mai tau watu ua whaatumulia i tu e fia o le maota ia i le mamalu o le awala aulia, le mamalu o le tātou watunuu, ia ai maise foi, ia o sui mamalu o le a whaapea o na whaatautoina i le tai au nei. Ai le ngata i lea, ia o le whaatautoina o le taitai o le tātou malo, po le afionga i le pāle mia filifilia o le tātou malo, le afionga ia la aulia le mali e toa po lata i vau Fosi Schmidt, lea o le a whaatautoina i lea so i le sauninga li nei
whaatautoina umai fo i masui mamalu o le pale mene lona se fulu ma le valu o Samoa o se tala whaasolopito o se aso ua whaamawina i le tala whaasolopito o lo tātou watunu o le tae au le nei ma le aso le nei se fulu ono o se te malua afe lua se fulu ma le lima ia whaafitai atu fo il tātou watunu o ia o lo whaapea o na whaafitai mai i le tātou ngā luenga o tu sa watu o whaasalaunga malo o lava ia tāpua i maia o le a whaapea lava o na longolongo puia li i lo tau mamalu ia awa le tātou whaamoe moe i le nei tai au lo o toe mamau se taimi lea ua lua sefulu matasi minute ua te ai nei le tu laiva afa le tu laiva ia o na whaapea leo o tu sa watu le sauninga i le nei tai au manatua e amata i le atua ia e whaai ufo i le atua e amata le sauninga alotu e taitaia lea ia e le susunga i le whaawhiangainga ia Reverend Pānapa Fata To'o o le Kalesia Whaapotopotonga Kerisiano i Samoa i Sasina i le motele i Salawhai. Taunuu le isi sui o le maota ia le awhionga ia loau sola ma le malo kenetisio ia lea ua taunuu i le maota i tuana i mato ia awa whaapea o na fifio uma ia le tele o sui faipule filifilia o i tu malo e lima sfutasi i totonu o le maota i tuana i mato ta filipepe. O se tasifo e tātou wala ulia whaabitoa mai le malo Amerika Samoa, le whaafunga mai le tātou tunu u lea ua to ai tau nuu ma se ei, ia e tutonu le tātou malu nei, ia o le awhionga ia toa olo ma naia fruen, ia o le presidente o le senate ia Amerika Samoa, ia pe o na malanga whaatasi mai ma le awhionga i le kovana, ia ia tātou sui ia, tātou wala ulia whaapitoa ia mai le tātou auso, ia ele moto fia fianga i pe ona iai. Ia sisilanto le fionga na ia pali, sunga pali, ia mai se foe le fionga ia palu salue, ia oni si foe o tamali il tātou tunuu, ia sa ia ila lātou sao i tutono mauta le pali mene, ia ilo tātou o tunuu, telo niso tau sanga o tuana iatu. Ia e pe ona o le fionga ia palu salue ia o le na malanga mai ta fili o ia lea o lo o avea makone sula o le malo Samoa i New Zealand au kilani ia palu salue ma le faletua ia malelenga ia le pe ona ta ua o lo o awai tonu o le maota i tuana i mato mo le papea foi ona malanga mai ia mo le awai mai i le sauninga whaapitoa o le nei aso ia i le tala whaasolopito o le pale mene o Samoa o le whaatautoina o sui mamalu o le pale mene lo na sifulu ma le valu. Manai al tūlanga nā o le ai ia o te loa o le to te le lawa na ia tātou a tangata ia lea lo a maiso te mali il tātou tuduu ia o lo o iai wha ia lato o nanga ia tuduu mambau o le anganga le nā e na ia mawhai o na anga i mai ia e moli mawina ma fai fo isa lato sao le sauninga tele nei il tātou o tunuu ia e pe ona ia ile nei vaenga le tai au ia ai e tantu nunga maui ia o le a tu ina toi loa tātou whaasalonga ia i tona imato ia mo le nei taimi o le tai au ia tātou wa mo le amatalia lo ia o tātou whaasalonga.
le ua nga tonu ulu le tu mina ma le tu mena nei le fota. Vi ia le tu oi o le ao le kalesia. O ia fo ia lo fava ia Samoa. A muli se taimi. Pa ule ma le lenga ma le nofoale. E anga tonu ai le pa o le mautanga. E tau ia sa mātunga ngana i le avatele. Tau ina whātu lima ma whawheloa ia loa ia. Whama lole soi fuomanuia ma le langi mama. A fifio maia ma tala mai o ao. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Talofa and welcome to this special ceremony. E tusai ma le tātou por kalame o te tāpai ma le whaalolo lau sunga le tai o le sauninga. Lau sunga Reverend Panapa Fata to mo le amatali o le tātou sauninga. Lau sunga le tai o le sauninga. Vai ane le pauo le maota o lo fio ai le atua i le mea nei. O te ofo alofa mwhata alofa atu i le swafa mamanu no tātou li o Yesu Keriso. O maia si o tātou tāpa i atu o tātou atua. O maia tātou alalanga fie i le lii. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou atu o na luma malevi inga. Ia tātou alalanga ia te iei pese. Ia tātou wifo ma ia tātou punu nou. Ia tātou to tutuli i lumo leli o le na whaia i tātou. Tātou talo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia e lo mātou fisoasoa ni sili. O le tonu ma le lei ai le tāpua inga wa whaia nei. O mātou mai wala awa fio mai. E te amai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhai o na whaia le nei tāpua inga. I le nganga ma le whamaoni lava. Ia i watu lo lava vi inga. Ai tu mau le whatau wa o le tangata ang sala. Yesu Keriso faolo matu mo talo atoe ni lava. Tātou vi ia le tu le pese o saunia le ofai pese le official fono. Sumaleiva le vi inga le pese le kalesia metis.
Tātou whasanga tia tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, mo tui nātu nisi o tātou manaonga, o le au tōlolo wina nisi o mtau, ai te talo ma le tō while mū le tāpo inga, tātou uifo ma te talo ilo tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le malosi malawa, I lona anga le lei ma lona lofa pale pale. Wa fuai le tai au fou o le tai au manino ma le tai au toa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātou atunu. E ala I lana sailinga ma le filfilinga. O I la tau wa fuai le ni sauninga le ni tai au. Tātou whaaftai I le atua, ono le tua lalo peo le nganga pa ia, o lo whaipele ma whasoa swani o tātou tangata. Ina I awane I manu malo le li lalo langi, mana whaaso songa. Ai a whātu mau peo na tū mati e Samoa. E ala e lana whetau siai, malana anga whealoloa. Ia tātou whaaftai I le atua no Samoa lo tātou tofi, o lena fo ina mai mo I tātou. Tātou te tali alofa tuai lo nang le lei, malona wha maoni I lea taimi ma le itu wasu, a o tātou iai le nei lalulangi. Ia tātou whaaftai whaatasi I le atua, ono o tātou uso mai whafu. E o loang le lei ma lo lofa mai. Ma visoa soani le tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa I o le taiala. Whai lea masuli o tātou wae ma mana malama I o tātou wala. E taita ina I tātou I le ala o le whaolatanga. Ai au lava le alo le malaia ma le whawhanonga. Ia tātou whawhatai le tua ono tā leni mga waa. O lo ma manui nai ana tama whanau. A wā le tauto ino lo tātou atu no. I le māta whele whele o tō whinga. Ngō tātou wala wina. Whaaftai le kalesia o lana I tūpā. Ai meise le nofu te tālo mpuna nou. A wāle manui o Samoa. Ia ta tālo le tangatalawa ia. I ofo I nā atu lana whaaftai I leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena ua. Ia tātou whātou ese I le atua. Ono I tātou o se atu no, e whāwai I le atua. A wa tele na tātou ese mai ala o leli. Tātou whātou ese I le atua. Ono o manino lo tātou wa aila na tula whono. A wa tele na tātou solipala. Ono le whātino ino tātou lava mana onga. Whāto ese na umatua le tala le lei lau whanua o Samoa. A o le lawa tau tai ma tau whanga I tātou. Ono le tele o mea wato sina I o tātou loto. Wā fuau na tātou le manino le whalongo. I le atua ma lan tala le lei. Tātou whāto ese I le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai, taitai whanmalo, taitai whare kalesia, taitai o no, ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia I le tua, I ni mea wa lapere na au nanga, wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whātasi le atua o manuia. Ina ia na whāmanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa tō fia mai filfilinga ai tumalo. Ina ia māta tāu la wa fio. Mālo lofa ia ta oe. E manuia ele taitaina o Samoa. Ia whamanuia ele ama manu lo tātou o tono ma le masiof. O le whono sui tō fia ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou malo. Tai nane le tāpo inga te tālo. Tai tai o e kālesia. O lo no manu mo le manuia o lo tātou o tono. Ia tātou le tālo ina ia vele nei paia inga fōu. Wa tātou o wai le nei as. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule la wo fio manuia, e tai ale nai o lātou wala. Ina ia lātou maua le no whalofani. Tau soa ila venga. Ma soa le pule, a wale manuia o Samoa mo a tai au. Ia tatalo le tangatalawa ia se mea mamafa ilo na finangalo ile nei tu wasu. O mātou tatalo i wa folo sia le atua mamana. Whātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manui ai Samoa. Ta tala maipuna o whamanianga. Se teimi foi o mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale ngai lo watunu. Ai mai se la tau wa aunga iai le whamoe moe le nei asu. Ina ia ta pena le tino le mafau whau ma le nganga. E whai ai la tau ma o mea whinga luenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te talo mo whau na whale o ina. Whatasi ma le telo te talo I le loto le tangata. Talia mai. E ala ia Yesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou te talo, lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafu. Tātou pese le pese usaunia le official phone.
Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a sermon version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona e le whaasolonga, Samuel mo muelum tapus furuiva, pai mo mua e whangata le whaiupo e fitu o te whaitawina. Ai ei foisesi o e santus pa ia, ta ua fo le tato o waifatasi, o a fionga whaitawina lo tato utua. Ona whaiane leo saulo ia o nā tana lo nā talii, a toa foi maana au una uma, ia lato fasioti a tavita, a o nā tana le a talii o saulo, sa tele lava lo nā lofa ia tavita. O tau mai o nā tana ia tavita o whapea, o lo lama lama saulo lo utama e fasioti a te oe o le nei, ia oe a te oe se itai ao, mai e nofo i se me lilo e te lafi ai, awa. O te aluatu o te tū i tawhatafa o lo utama, i le whanua e te iai. O te tautala fo i lo utama i a te oe, o na i loa lea pe whapethea, i lo utau atu i a te oe. Bo tautala le leo nā tana i a saulo lo ntama i a ta vita, o whai atu fo i a te ia. Aua ne i anga leanga le tupu i lana au no ta vita, a waile i anga leanga uia i a te oe, a wanga le lava uia i a te oe. Na e tuu fo ilo na ola ilo na lima. Mana fasia le Filistia, na whai e fo i le li i le whaola tanga tele mo Israel uma. Na e iloa fo, mafia fia iai, seale me e te anga leanga ai i le tangata i le sala. Ino e fasio ti fua i a tawita. O whaalongo saulo i le upo i o nā tana, maua tautoa i a saulo. O loso i fua le li, e le fasia lava o ia. Tauiana i a whaamanuia mai le tue ana le whaitau, ma whaalongo longo i lana tuspa ia. Ia i le tua pa ia pele vi inga, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Ia maalie fo ia te oi upo lo ngutu ma mafau faungo lo loto leli ie. O lo papa ma lena tongelina lo ufatauwa. Amene. Wa maua ni se matua mai le whaiupo e tolu ntatu whaitawina mai le mua Samuelu ilona mtaupo suluiva. Al whaiupo e tolu lo i ufapea. A o au o te aluatu o te tū tawhatafa o lo utama. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo utama i a te oe. Le whasolonga whaitau ngā tuspa ia e kālesia kerisiano i le nei asu. O lo whape mai, tā vita mai o nā tana. Le asu sā, fo vale saulo i le tua. Manatu o nofu fale lea, manatu au tū, i o tō whingalo ma wha moe moe. O ana nafi, tā vita ma koriata. Le whaingo o fie, o na whāto i lalo le tangata o le atua. Le saua ma le wha mawalunga o le tangata. Ai whāto i lalo le suafa o le li. Whai mai tā vita, e te sawi a te au ma le tau, ma le talita, mai tu uma wata pena ai le tu taua. A o te latu i a te oe, i le suafa o le li o le atua Israelu, le atua o Samoa. Nā te whaato i laloina le fili. A le tai au nei, o tā vita ma i o nā tana. A tala nolo ia tā vita ma i o nā tana, wa tala noa le whainga wō. Ei muanga ngana wha Samoa, whapea, e wō whoa. E ana whoa le wō, e nai ese le mea te alofa i listangata. E ese le alofa, e te leo alofa i se wha maon, a e te alofa i le taui,
Peitai. E ana mau popo le mafutanga lea. Ata vita mayona tana. Na elese alofa fale tangata. Elese alofa fale wo. Ale alofa fale atua. O lo famataleina le upo eleni. O le akape. Means God's love. Le alofa nao le atua. Le na puna ifo. I le vao le auso nei. Le alofa le ngata na faatino le osi ngā whenga inga. A le alawa na faatino. Ina watatala e iona atana lona ofu talaloa. Ai fōwa i a tāwita. Whai maile tu stala. Wa le ngata na tatala a wato ese ma fōwa i atu i a tāwita. Fōwa i le pelu, fōwa i le aufana, fōwa i le ofutino, fōwa i le fusi. Le alofa, e lena upu, a le alofa e whamaon. Le alofa na o le atua, le paiae o le paia inga, sifuru malevani. Le alofa na o le atua mana o mia, tau te whialo lofa iai, a wale ngā solonga o le nei paia inga. Le alofa lea na le, da savali ai e ona atana lon tama. Ina wai lon tama pe na tātou whaitawina nei. O lea wa lama saulo. Sa ili se ala e fasioti ai. Wa ili alofo i ona atana ila na wo. Whai mai ona atana i a tāwita whaatali atu i. Ai se o walo e tū talane o lo tama. I tafa o lo tama. Mo tau tala ia te ia. Ina ia whamangano ia te oe. Wa upu ale. Ale tu alano a iona tana i lontama. Saulo. Ai sea e te anga leanga ia tāwita. Ai sea e te anga leanga le tangata i le sala. Le tangata na ia whaia le whaolatanga na lavea ia Israel. Ai sea. E lei umata upo a Saulo ai tauwhi mai e lei umata upo i Jonathan tauwhi mai Saulo whai mai Saulo Jonathan o te tauto atu i luma o le atua e le o se me whapena i a Tavita e tai whai mai wa ami e Jonathan Tavita wo le mota a le alime na tupu le mota whai mai o lai taa le la aua Tavita o fafo sei o na velo tutui o ia i le tau o le se au le mo tātou le paia inga suma le vandu o mo o mia le alofa fa le tua le alofa i le ngata na upu a le loto le ngata na osi le whenga inga a watatala le ofu te tala mea uma le whai longa o le alofa i le uma le paia inga suma le vana le ofu na yo na tana o te tala atu ia te auto o le mamalu le na o le atua wa to ina atu ina yo tau a wai le saufa inga malo tau mautinoa e le o tau a le mamalu o tato i tu malo le ofu tala loa wa tuina atu ia tau tau te whai ei le ami o tonu a le atua e tusa ma le tau finga ma lo tau wala wina e a fua i le aso le nei o lisi ta ua o le tala lea i le wolea e a mai ese whi au ta ua mo le nei paia inga e ala le tātou savalinga i le nei lima tausanga o le alofa wha le atua o iona atana wa ia so sofa ai lo lava afso o tai mrona tama le ane me utu wa le tu iona atana i lona tama a watu ya Tavita aisea Tavita lai whaia le ami o tonu a wale tu lona tama wata lepe ai so tanga le so tanga le atali ima le tama o lewa ve esea aisea
manao Yonatana ilona tama ina ia whaia le amia tonu peitai mo le fie whalongo mo le aule mo tātou le paia inga aua tātou te oe whailu tātou malo mo tātou sootanga whale tangata o tātou sootanga whale ainga le atou te taula langi mātou whalongo longo pea accountability, transparency, good government e mawhaiuna le tau nuu le mena pe a tātou wo i te tonu to e alu nei paia inga i le whata ua o tātou sootanga whale ainga a le wata lepe i ona tana i le vāmalona tama aisa e manao le atua i a whaile ami a tonu e tusa maloutou tō whinga malo tātou wala wina whai mai Yesu e leso tamai leso tina se vanga na i lātou uma o e whaia le whina ngalo ma le ami o tonu o le atua na i stasi o whaipule na alu vesili stasi o whaifiau o lona sootanga lelei o lona ainga o alu vesili le whaifiau o fea eli te tū waili i le whainga whitwhiringa le whainei o fea le pāti na te tū wai e se le mana i o le tali le whaifiau whai mai le whaifiau o te le o tū se vaianga whau whai a o te tū le meolo iai le ami o tonu o le atua whamoe moe nā le pa iai o lo tau sau whainga whai mai mika le perfecta le atua ia whai le ami o tonu nau le alofa i o tau wheo ai ma le loto mawalala i le ia se wingo ni tapo inga i whaia nei pe a whaia mai a tu foile ni tapo inga ai whai tō velo ngā tau a mata atu foi nā nei matai au e leo toi mo mia ni velo ngā tau wa mo mia le sile mu a le se au lea le atua whai me lau ngā wha umi fo lea Yesu na whai lunga le mau a mu ia i lātou e wha tupu ina le sile mu a wai whai lātou ma whawhine ma tali o le atua a mu ia e loto mama a wai tau te ilo atu le pa ia o le atua le wha vai ei Samoa le wha moe moe na wa iai o lo tātou watunu le alofa na wha le atua e wha vai ai lau tau pai a inga tau te mau ai le whialo whani ma le se oi ai ma ngā lulue whatasi tau soa le avenga soa le pule e le whaingo fiel ngā luenga leo o tau tūlai mai mo te tofi o tau leo o te talo atu leo te tala atu leo o tala loa o i tū mālo tai tasi a tau tau o le whamoe moe i awane i whaia o tau loto a ia whaia le whina ngālo o le atua o le whiau leo le tala le lei mo tātou le nei aso e tusa ma le whaasino aso le tāu o le mawhitanga a tā vita mai o nā tana e ana umi ma le leil mawhitanga lea na lai whaavai le lofa o le atua le lofa na o le atua na fua i mailo nā tali i pele tō tasi le tāu e le ioane tolu lon pai upe suma le ono a wau whaape lavo nā lofa mai le atua e mana i pe a tau loto umai tātou le pai upe le sulu ono se tau loto whātasi a wau whaape lava ia manuia lo tau lai mai ia ngare leile atua ia tau i le suafo lo tātou wali amene tātou pese le pese usaunia lau fai pese
lo tule lo mai le malenga mai no fali o wase matu pala pala le ngal wenga sapi tai tunga e lo sungal ta te sanu asna sama tunga ngana fa malo fa tai ile ustaio ia ingo tula fon tu mau fal pal menne Samoa o le au tai tai ina tau manga sai mai a fa tau to ina se sus fonol parliament e naten fo ia no fo polo inga mai le au le malo fa silanga o le aso taimi male no foanga mol fono tanga le fono ofe tu la fono mole talaina lo ia o le parliament lon sfulu male vad o le malo tu to tasi Samoa o au tui male li fano vale to asolo vile lua a o le malo tu to tasi Samoa e tu saim ta o pulima sfulu lua o le fa vai o le malo tu to tasi Samoa a fe se la won sfulu o tofa ina nei le asolua se fulu ono se tema lua fe lua sfulu lima ile tula e iwa tol sfulu il tai au ile tuana i mato multi-purpose complex e avea male aso taimi male no fuanga e tau o fia ile fontanga mua le pale menelon sfulu male vad o le malo tuto tasio Samoa ile mai ai o le fainga palo tau au tu inatu i lalo lo ne lima ile aso valu o se tema lua afe lua sfulu male lima tu male li fano vale to asolo vile lua o le ao o le malo tu si fa maonia o le filfilia e tu sai male vai ngalima suliva pui lua tu la fono fa nga palota lua fes ful male iva o au tu male li fano vale to asolo vile lua ao le malo Samoa o te fasil sila ma tu inatu le ne tu se fa maoni ai le wata o ilalo e avea masu fono le parliament o le malo tu to tasi Samoa tasi le atinu wain so yalo tu inatu ma usainia i vai lele le nei asfraile limo se tema lua fe lua sfuma lima tu maleli fano vale to solo vile lua o le ao le malo e tu sai mal vai valu sufa pui lua tu la fono fa nga palota lua fe sfuma liva o au tu maleli fano vale to solo vile lua ao le malo Samoa o te fasisila ma tu inatu le ne tu se fa maoni ai ila tau tau i lalo e avea masu fono le parliament o le malo tu to tasio Samoa vai monga tasi paunga te o matavui tala le lei paunga vai monga lua le na tai Victor fa fo i tamapua vai monga tolu tai oli seu fiti ai mas vai monga fa lima cream tualo le lei fale tasi faumuina o papo soanai o eti fale tolu le ale le pule rimoni ayafi fale fa ale vena ale sanga ngatasi lo au sol malo kenetisio sanga ngalua fata Ryan Suster sanga ngatolu sala Paulo tuala poto sanga ngafa le fue perenise le levanga ana lofitas fesolai a pulu tusi upu tuinga mala ana lofilua ai ono Alec Ekeroma ana lofitolu anga seata tanuwasa vale lio tanuwasa peto ana lofifa afamasanga leone mati va ili masame ai ngai le tai au paau mulipola ale tofua mulipola fale la tai masama tau lupe matasila la vea ngalumalemana tolongata le fanga ma fale ase la masina lupe la tuavao makesi pisi sa fatatasi seve tei fuimono sa fatalua tuia pua fuatongi le toa si umu falongo asuao kapilele le lua falongo falalilitasi to lupe mo ya utele po mulinuku onsemo falalili lua fuimono mayava tito asafo lotofanga fieme Naomi mataafa le pa tu le epa lupe soli ai sa ilele maliele ngoi ale pata tu pa ilunga taufua Edmund taufua ale pata tu pa ilalo
Fale o mavaenga titi maya tafua. Va o fonti mau ati fale si osi pui mai. Ano amatasi mo e wo tiules a kui tafuna. Ano amalua la wofo fonotoe no ofisili piea la wofo. Fasale le angatasi le atinganga matafai la wina I inga. Fasale le angalua va e lua centenary Samoa. Fasale le angatolu na mulau ulu pali leota sami leota. Fasale le angafa tea toala beato. Fasale le angalima bui I inga sione I inga. Nganga monga tasi vao salumalo alofipo. Nganga monga lua se wa muli le tufunga fasi toma. Nganga ifo monga tasi Pavea Solomona Paulo. Nganga ifo monga lua fo isala lilo tuu Yohane. Nganga ifo monga tolu la auli le mali toa pola te vao fosi. Paisingano tasi amitua nai malolo tautofi Roma. Paisingano lua motopua seve heni afereti pali. Fale alupo ae au tima le vaiseta. Ala tawa sifo taitu ave la faitele valo anga ta titi yona. Salenga tasi tila fono David Hunter. Salenga lua le lua sangato karene. Palauli tasi bulipola ana rosa ale morio. Palauli lua fiu faalatane Bonifacio Vasa. Satu paitea asiata tavui tafu salevao. Mapalauli tolu ayolupotea misa Tony ayolupo. Tuinatu mo sainia I vailele ni asfaraile 5 Septemba. Luafe 25 tuimaleli fano vale toa suolovile lua. O le ao le malo. E tu sai mai ainga o tu la fon tu mau. O le fata tia I lungo le laula wa fono le fa solonga suafa suis fono le palemene. E pei on tu ina mai le tusi fa maunia o le fifilia. Wata lingo tu o le pea ma vai tangutu. E pea le muaftalai le malangata po le taulo le tui atua. Awa o leo o popo le mautanga. Le tau fisa maunga ma tolo tolo. E ui e mota tau ave tia fau. Ai pa ia le malai o le fau tunga tangi e Samoa. Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le suola usunga le taitai o le sauning. O lea wa fio sui filfilia o le palemene lon sifulu ma le vatu. O le malo tuto o tasi o Samoa. Tulona le tapua inga le ama malu le malo. A fio ngai sui le fono sui tofia. A fio lau fionga le famsin sili ma le pa ia o le tutino le famsinonga. Pa ia ia inga malato tama. O le tama malona inga. Leo songa tu mua mapule I tu au malataua ai ngai le tai ma le vao fonti. A fio lau fiono I le convensili. Presidente o le senate ai ale fonfitalai o le moto sui. Pa ia fai funta fai ngā malo tuila manua. O le tapu inga la vale asua ma le vai fanua fo mai tulanga. Sa ole msale o mua ma le lau niu na sai lua. Le la au na motasi to le fale ula ma upu ia te oele manua tele tulona le sua tai o e kale si ke fsana uma Samoa pa pele pa ia au na fa uina ale atua molan talale o lo to puno no e fano no manu a wase manuia o Samoa a fifia foi pa anga totino a Samoa sui o malo mai fafu. Tulona le tapo inga tangata no umo Samoa. I Samoa nei maso se tafo le larolan. O te tulai ma le whaloa. E ngā ngana foi ma le avate. I le suafa manu malo Yesu Kristo lo tato le imo lo tato whaolo. Whailo leo. E ofo alofa mpa talofa atuai. I le mamalu o sui firfili o le palemene o Samoa. Mo le paia inga lo na sifuru ma le vana. A fifio maia.
susu mai tala mai o au o mātou momoonga whao penga ma whata leni mai le langi so tō whinangalo e tango au iai lo tō walawina ia au whatasi le nganga o le tua ia o tō whainga whiwhiringa ia manu e tele lau tō no whainga whiwhiringa o le whongwhtalai ma le sui whongwhtalai o te fia whailo atu mo le sile fia le mamalo le palemene Samoa o poto o finangalo le fionga i le ao le malo ina ia whamaunia le whona o awhai tūla whono e whiwhiria o le whongwhtalai ma le sui whongwhtalai e tusai ma le matau pu whasfulu iwa ma le matau pu limasfulu o le whawae o le malo tuto o tasio Samoa whamauninga o le whongwhtalai ma le sui whongwhtalai o te whasisi le atu e whapea wa o tau lima ina nei le whasisi langa le vaenga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tas le fast o lona taitai whatasi ai ma sui sfono au wai e whapea mo le whailau tusi o le fono au whai tūla fono vaenga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tas tus whamaoni o le whiwhilia o le whongwhtalai ma le sui whongwhtalai mo le paia inga lona sifulu walu le pale mene o le malotu to tasi o Samoa i le awa ma le whaaloalo ma tu te tui nā tuai le malilienga au tasi le vaenga whai le whatuatua i le tua Samoa o tasi ua mae asai nia sui sifono e to tolu sifulu ma le tasi ua mafuli iai le to tele o le whai numero le pale mene fau lona sifulu ma le madu o le malotu to tasi o Samoa e ma to te whiriwhiri ai to whinga nei e whaamauni e tusa ma le matau pu whasfulu iwa ma le matau pu limasfulu o le tūla whono whawai o le marotu to tasu Samoa whonga whetalai tō whau a pāu mulipola a le tufua mulipola sui whonga whetalai a whionga a whamasanga leone mati wa ili masama ia whai am whamauninga o lene i tusi e sani ngā lima o tasi a sui sfono e tolu sfulu mal tasi e mo le whasolonga o le whamaunia o le whongwhtalai ma le sui whongwhtalai o le au tō laulauina suafa o saini i le tusi a le vaenga whauwhai e pei o na o lauina whamole mole a tā uolo suafa o na e tūlae e lea e whamauni ai le tusi ua tuina mai la auli le mali to pola te va fosi whaftai Mulipola ana rosa ale morio whaftai so lupe mau iau tele po munuku o semo whaftai paunga te o matavui tala lelei paunga whaftai ale vena ale whaftai Fata Ryan Schuster whaftai Sala Paulo Tualapoto whaftai Fesolai a pulu tusi upu tuinga mala whaftai ai ono elek eke Roma whaftai anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto whaftai afa masanga leone mati va ili masame whaftai au pau mulipola le tafua mulipola whaftai masina lupe le tua vao makesi pisi whaftai seve tei fuimono whaftai fuimono maiava tito asafo whaftai Taufua, Edmund Taufua, whaftai. Moe whaua wō, Tulis, a kui, tawhnai, whaftai. Lea tinganga ma tā whai la wina I inga, whaftai. Tea to ala peato, whaftai.
Vui I inga sione I inga. Whawhitai. Va'ao salumalo alofipo. Whawhitai. Sewa muli fasi toma. Whawhitai. Levea Solomona Paulo. Whawhitai. Foisala lilo tu Ioane. Whawhitai. Amtuanai malolo tautofi Roma. Whawhitai. Taitu ave la faitele valoanga taititiona. Whawhitai. Tilafono David Hunter. Whawhitai. Leilua Sangato Karene. Whawhitai. Fiu Faoltane Bonifacio Vasa. Whawhitai. Asiata Tavui Tafu Salvao. Whawhitai. Ma Ayolupotea Misa Tony Ayolupo. Sainia Va'awao Salmalol Po Failotusi Vaeng Whawhai. O te fia whailo atu, o le suafa le whongtalai ma le sui whongtalai wa whitwhilia. E peon tui na mai le tusi wa utauli maina. Ma wa whamaoni ni tu sai mai ingon tau fast fuiva, ma le tau pulimas fulu o le whawai o le malo tuto tasi Samoa. A fionga le whongtalai, to wha awa paau mulipola o le tufua mulipola. A fionga le sui whongtalai, a fionga a whamasanga, leone, mati, wa ili misami. Tus whamani o le tofia o le palmia. Mo le whailau tusi le whono au whai tū la whono. Vaenga whau whai le whatu tue le tua sa mo tas. Whiliwhilinga o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifuluwalu. O le pale mene o le malo tuto tasi o Samoa. E tu sai malam tau tolu sifululua o le whawai o Samoa. Ma tū la whon tu mau sifuluiva. O mato tu ina tu ai le malilienga o tasi uma o sui e tolu sifulu ma le tasi le vanga whau whai le whatu tu le tua Samoa o tasi. E fili ai le susunga ono po la ule le male toa po la te wafosi. A vea ma tai le malo Samoa. I le paenga sifulu walu. E tu sai ma tu la fono whawai. Tu la fono tu mau. Lo sai nia e su fono e tolu sifulu ma le tasi. O i nei o lato suafo malseni o le vaenga whau whai. O te tāpā mal whaloalo lau fionga li palmia mo le lafo. O te tūlai i le ava ma le whaloalo tele i lau fionga le whailau tusi o le whono awhai tū la whono e whatu le lafo e whapea. Ina ia patati ese tau lumanga le whono au whai tū la whono e tātou tālia le fio mai o le nā fionga i le au mamalu o le malo. Mo le tatala alo ia o le pāle mene se furu ma le valu alo tātou atunu. I whalo alo. Whalua. O leo whatu mai le lafo ma u whalua ina o le siri po le whamaunia le lafo o e whingalo isa uno mele ioe a uesa i le ai manu malo le ioe. O te whasisi latu o whatatia e se nei taulumanga le whono ofa i tu la whono mo le tālia o le fio mai o le fionga i le au mamalu o le malo.
I le amatele, la sanga ia turo le fionga i le amamalu le malo, mo le whatautoino le fionga i le fonftalai. O te tāpā ma le whalolo le fionga le fonftalai na ia tūlai mai. O te tāsanga ina fo i le suisfono mo le tūmalo paloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo paloto palau li lua. Ina ia ouro whawhao mai le fonftalai le laulau ilu manei, mo le whaia o lantau tonga le loto whamaoni, i lumo lana fionga i le amamalu le malo. Mo le whaatinoina, o le tautonga lau pionga i le whonga whetalai, tā pāina i a tūlo a au tau mtau i lunga le tuspa ia, whai tau upu o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le manosi u malava, o au au a pāu muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu whamaoni, i le malo tu tōtasi o Samoa. Ma o le au whataunuina, ma le tatau ai, ma le whamaoni, o tiute e ave ai o se sui sufono, ma fufonga whetalai o le pale mene o Samoa. Ia whesoa soani mai, le atua ia te au. O te whasisila atu li mamalu au fia nei, lo mutua fia fia talia ma whamaunia, le filifilia lo fionga i le whonga whetalai, e tusai ma le whai unga le whono au au whai tula whono. O te whamanu atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa vaia lea, o le talitunuina oe e le whono au au whai tula whono, i lo tō mai, ma lo le whai tu au. Laua fionga i le ao le malo, i le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, ua whaamani ai lo filfilia, e pei ona whaia le whono au au whai tula whono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au au whai tula whono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma whapare mene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, a toa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā te tau alumanga uma le whono au whai tula whono. O te whamaunia, ma langolangoina pule ma ia uma, le whono au whai tula whono, e peo tu onga o le whawai, ma ia inga o tula whono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono a wawhai tula whono i a te au. O le au mātau ina pēa i tūre le uma a taurumanga, a le whono a wawhai tula whono. Ia fesoso ne atu le atua i laua fionga le whonga pitalai,
ma sui usufono mamalu o le palemene. Talofa. Bala usunga ile satini le mota na ye fata tia le fai longo puli inungo le lawa puli Fatau toina o sui usfono. Ao le ia fio mai sui usfono le palemene lumo le laulau mo tautonga. O te vala watu na ia tutula ilunga a o faitawina le tulafono la itiki. O a mio tawaloa fa palemene. Tulafono la itiki o a mio tawaloa fa palemene. Fa matalanga o fa moemoenga. O le matafa i oi patino a sui sfono uma o le palemene. O le tau sisia leo tulanga o pito sili o na maualunga. O winga tawaloa. E pui puia ma fatu mawina ile mamalu o le palemene. Ma fai ai tau ma fainga uma e fatu mawina ia inga au tu o le fawai. O ai inga au tu wa ta ua wa fa moe tu ina tu ai ni ta iala I mani tulanga sui usfono tai tasi o le palemene. E te tau na fati noi o la tau tiute ma mata fai oi se tulanga to atasi po o I le au te lenga. O ai inga au tu mua fa maoni le atunu maona tangata. O sui usfono uma te tau o na tau sia ma ta upo o le tau tonga o le loto fa maoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tu to atasi o Samoa. Ana fa la potonga ma ona tangata. Lua fa alo I tulafono. E te tau sui usfono uma o na tau sia tulafono o Samoa. Ma pui puia ia inga au tu o lo to tonu o le whawai. Tolu, whaaloalo I tangata uma. E te tau sui usufono uma o na whaaloalo I isi sui usufono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Whamaoni, le wha I tu au. Ai mai se le fai o le ami o tonu I taimi uma. Fa tinonga le lei o le pule. E tatau I sui usufono uma ona lona pui pui a. Fa tulanga la tau mata upu to tino. Le pui pui pi. Fa ngā so se fa mtalanga ma fa mtalanga uma na maua mai I o la tau tofi fa le malo. Ma le pui pui si. Fatino ina o so se malosi po pule na maua mai o la tau tofi fa le malo.
Mō nā o le lelei o tangata lautele, ma pe a whai e tūla e mai o so se tūlanga tala whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na ia ia ia. Pei I tūlanga tau tupe a le sui su fono la vaia. Tupe wha le tūla fono po se a ia le sui su fono. E tatau ana mana o mia e wha sila sila ina atu. Ma le whai o so se la sanga. E ave se ai sea whete na inga. Po o le le a wai atu I le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma isi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi whaapale mene. O so sa itu a inga ua mana o mia e usta ia ato o toa ia inga au tū. E pei o na whaamatala inga I luna. Ma e le te tau. I lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga. Po o le tuina atu se malosi o so se itu a inga. Po o lea lava, e tu sai se mata upo a maua e le sui su fono. So se whao po ponga I ana mea tō tino. Po o se wha manuianga. Whasalanga. O le solia o le nei tu la fono lai titi o le a unu tango fia komite o tūlanga alo ia. Ma mi o tau aloa. Po o e pei ona o le a fua ina e le pale mene. Whaftai ia lala mai lalo tō fionga. O le a whanga solo le whatino ina o tautonga a fionga I sui mamalu filfilia. E mo le whatino ina o tautonga o te wala au atu le mamalu o sui sfono ina ia a fifio mai le laulau I luma nei. E tai toa ono e a mata atu I loo I tū tau matau a whaanga solo ai se ia mai a sui sfono. A fifio mai a. Tōro au tau matau lunga tuspa ia. A whai tau tonga. Ma tau le suafa o le sui su fono lava ia. Whai tau. Au, o lau nere mai toa ma plasa I kokos. O te tau tō I le tua e ona le maalosi o malawa. O le au whamaoni ma tau veina tonu le loto tonu whamaoni. Ma loto tasi Samoa. Ma au whatamuina ma tau I whamaoni o tute. E rea o sui fono pa mene Samoa. I le sosa ni mai le atua I atia. Ao sainia tau toha au tua fionga ia o tau au atu o rufi son fono. Fionga paia le tuatus paia ta pai tau ai. Pai so soani au tua fionga. Sui mamalu o pa men. Ia fionga. Ja, ke, sono. Tra. Esta puspai. Pala watu mare whaaloalo isi sui fono to ono a fio mai mo le laulau mo tau tau toa.
lo au tau matau lungo tuspaia a fai tau I tau tonga matau le sua for sulu su fono la vaia fai tau Wow, Marcela, o te tau le atua e ona na marosi marama. O le au wha maoni matau e ina tolu le lotu wha maoni I le marotu o tasi o Samoa. Ma le au wha tau nuina ma le tau ai ma le wha maoni o tiute. Ia mea ia o sui uspono le pārmene o Samoa. Ia soso ana mai e tua ia rea. Whaafitai. Saini tautonga tō whionga. Ia, watu ina tu fotu spaia, mo au tō whionga sunga mago pārmene. Ia e whai tau iai. Ia oa o ma oa iai au tō whionga. Ia e meisa whanga. Wala wina. Te wala watu mare whaalo alo isi sulu sufono to ono a fio mai le lau lau mo tau tau tonga. Tūlo ao, I lunga tuspaia, lo ao tau matau lunga tuspaia, mwhai tau tau tonga, matau mai le sua for sui su fono la maia, mwhai tau. Wala watu mare whaalo alo isi sulu sufono I to ono ia fio mai le lau lau mo le tō tau tonga. Ai au. Tunya. Tūlo ao tau matau lunga tuspaia, a whai tau tau tonga, matau le sua for sulu su fono la maia, whai tau. Ya, kaingi leo le e pola tau tonga I ka pia I lea. Ia e fio malau tuspaia.
whaftai. Whawau pea o na wala watu le mamalu isi sui skono e toono ia tala mai a ao le laulau mo whatinoina o tau tau. Tulo au tau lunga tuspaia, ma fai tau tonga ma tau sua por sus fono la vaia. Fai tau lo. Oh, yala le pone rimoni a yaki. O tau tino le tua e ona malosi malapa. E au famaoni le tau tua. Ina, tonu, le tonu famaoni, malotu to tasi Samoa. Ala au fa, tau nuina, mati tau. Ai man famaoni o tuti. E ai o sus fono pa mene Samoa. So san mai le tua ya ja. Tai, ya, saini lo au le vaenga o lo iaile. Saini, sus fono. Ya, mafio malau tuspaia. Fai tau e tele ai ni wha mangalonga mo mana. E wala au atu ma le whaloalo i se sus fono toono. Na fio mai, o tala mai a ao, whatino ina o tau tonga i le laulau o lumanei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau lau tau tonga, matau le suafo le suyu su fono la vaia, fai tau loa. Ma ora au fataluina ma le tarawai ma le kamaoni o titi e avea o sui fono pa le Samoa ia soso animai le tua ia tia Whaftai o tau a fionga, ia saini lau tau tau tonga, ona tātia pele o le pepe pao. Ia, whai ere ngā lue ngā li, hei le tus. Ia, ae fio ma ame le tus pa ia, ia, whai tau ia so ungu. Wala au whalo alo atu i se sui sfono to ono, tala mai o ao, le lau lau nei, mo le whaatino ina o tau tau tonga. Te jobi. Tina fono. Acerta. Aí o Ruputer. Sana Paula. Aí o Ruputer. Tulo alta matau lunga tuspaia. Fai tau tau tonga matau le suafo le sus fono la vaia. Ina fai tau ia.
Lea au whamaoni tawa veina tonu le loto nuu whamaoni ma lotu to tasi o Samoa. Ma lea au whatatuina ma le tawai ma le whamaoni o tiute. Lea mea sui fono para nene Samoa. Ia soso ani mai le tua ia ja. Whawhitai. Ia. Saini le pe portautonga o na taatia pelea. Wha umai le ofisa o le fono. Ia ai tala au malau tuspaia o le mea alofa o tuina atu. Whaitau le tuspaia ma te talo ia so uma. Whawau pea o na wala watu paia sui usufono e tohono. Ia tala mai o au whakino ina lau tau tautonga. Tai ori seu leo. Moto kua leo. Mau leo. Mau leo. Ele ko wala seu pelo udi dai. Oi. Le. Kana. Ele asui ni. Pai no, chichi. Oi na sa. Mama vai. Ia oi. Tai ori. Ia, le lo sa tu. Peminal lah, peminal apa pula sah? Iya. Cici lah, sama cici. Sama lu. Tulo au tau matau lungar tuspaia. Pafai tau di tau tonga. Matau suafa le suyu sufono lava ia. Fai tauro. Wow, whawhawhina ka te ala o te tautou i le tuai ona na malo si malawa. Rea o whamaoni ma tawa veina tonu le loto no whamaoni le malo o tasi Samoa. Ma rea o whataluina ma le tawai ma whamaoni o tiute. Ea vea ia suyu sufono le paramene o Samoa. Ia fesoso ni mai le tua ia tea. Whawhitai o tau o whionga. Ia, saini o tau o whionga o te taki ai lea. Whai ere ngā ruenga le ofisa o whono. Ia, a whio matau au o tau tuspaia, e rei asa isi mea alofa, nā i loro tātou whaitau ia whionga paia o le tātou wali. Mawhato o tō ngai o tau o whionga. O te wala au whaloalo atu i sui sfono o loto toe o le tātou paramene a whio mai ia mo le wha tautoina o rua whionga. Tuo lua au tau matau lungar tuspaia, ma whai tau tau tonga, ma tau suafa o le susufono la maia. Whai tau loa. Wow, o motopa seve Henry Mafreti Pali. O te tautou atu, i le tuai ona na malosi malama. O le au whamaoni, ma tawa veina tonu, le roto nuu whamaoni. I le malotu to tasi o Samoa. O le au whataunuina, ma le tatawai, ma le whamaoni o tiute. E vea i o se sui usfono o parimene o Samoa. Ia soso ani mai le tua ia tea. Whawhitai e lua whionga ia saini tautonga, pe por tautonga stati e le ina. Ai a whio ma tau au lua tuspaia, le mea lo fasilia nā mo so se sui usfono o le parimene.
Ma le lenga mai le nofo ali. Ta talaina alo ia o le palemene lo na sifuru ma le valu o le palemene o Samoa. I le ava tele o te tuina atuai le ava noa mo le malelenga a laua fionga i le au le malo. Patano fatu i lau sunga le taitai o sauninga, lau sunga Reverend Panapa Fatato. Au tō fionga i sui o le fono o sui tō fia, lau fionga i le li palemia ma le kapeneta, pa pēr minsta langolango, lau fionga i le fonga fetalai ma sui me malu uma o le fono au au pa i tūla fono, lau fionga i le pāmisinosili ma le vasenga o le pāmisinonga, o maulunga ma matango fie fo ile nei tai ao ile masi mai o le falasi ngata ile o fionga ko van sili o le malo America Samoa pa pele o fionga il presidente o le senate ma la o fionga il fon fitalai o le moto sui pa Talofa Samoa sui o malo mai fafo members of the diplomatic corps pa ulunga matanga luenga ma fa la tonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai mei se le paia le au whainga luenga tutofi le tua i whata whaitauranga e fia i le tunu. Pa pea le mamaru maurungo Samoa mua e ma papa au i le nei tae au e mori mawina le nei sauninga. I le whangaluina fo i le paia o le tunu o lo whafonga tapo i mai maota malawa i Samoa nei pa pea matunu mau o le paia la malea wa ainga matama o tama ma ainga tu mua mapule i tu au ma la taua ainga i le tai ma le vaa o fonti ai taina ne fo i sua ma le vai panua fo mai tu langi sa ole ma le lau niu sa lua a fio fatui kala la tai to ma upu i le manua tele wa tu mai langi le langa ali e tama whainga ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le lang ua maalo fo ili u ofe o le tala le lei a wa o lea ua maea o na wha ilo whaiva wa e mau o fotu maala mai nei a tata o matanga o fie ina ua la foia i atutia ma si u whanua a tata o tau le lei ua longo i nei tino matangi le lei wa o lea ua tau mai le leile ngoa ipu ai tāpe si le whai le la au o le tamai tai i le nei tai au manino ma le tai au tutoa i le tutalaina aloa ia o le pale mene lo na sepunu ma le malu o le malo tutotasi o Samoa o le whailonga lea o le alofa tu no o le atua lo na file mu ma lo na mana o lo malutia i pea Samoa le atunu pele ai o se whamana tu foi o lea tu lama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo ma pū lea ma whafoeina e nai o tātou lama tangata e whaftai ai le no whatatalo ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia lea tua ai meise le tāpua inga lea tunu o tau ai manu le saidi ngā malo e pe o na tātou poto ai i le nei tae au matango fie. Po iai pēle vi inga i le atua, ma wha manuina lo na suaku pa ia e wha mamau. Tō whinga ma pule wha soa mai e le atua, ai whai mai le whai salamo, a whai e le atina e le li le whale, e ngā rue fua i nā tō e atina e. A whai e le leoina e le li i le ai, e mata ala fua o e leoina. O lea watu na iatu le atu wasa o le whainga whiliwhilinga. O whaalia fo i le whinangalo o le atunu. Ia saa ngai ane loa ai o le tai. E whau ma wha maa popo lo tātou malo. Ina ia maua le nofo pe alafani ma le ngā lulu e whātasi. Ia manui ai le whainga malo ma o tātou tangata. A wao le palemene ma le malo Samoa e mo tangata uma. O le laulau tā ua le nei, o te mamoli atuai le wha malo i lau fionga i le li palemia o Samoa, lau susunga
la uli le mali atoa polota e vafos. Tu sai mo lo tula i mai e tai il Samoa i le 5 tausanga o le paia inga lona se fulu mo le valu le nei al palemene e le taumate o le ama mafa le avenga o le afea ngai ma lau fionga ai wha mo e pea i le mana o le nganga pa ia na te tauto lua ina lo fafo ina o le malo Samoa o wase ai mo le atunuu ma lana tapu inga pa mai le wha malo si au al perfeta o mika sole o faali atu e le atua ia te oe le mele lei sa foi se mea fina ngalo ai le li ia te oe pe a le oia mea ia faile a meo tonu ia naunau le alofa ma ia feo ai ma lo atua ma le loto wha maulalo ia wha manu ia tele le atua i lo wala wina e a vea ma panemia o le malotu to tasi o Samoa e mamoli atu fo i wha malo i lau fionga il sui palemia wha pele ma malu al kapeneta ma minista langolango i le filifilia wa autoa fionga i neito finga ta ua al tatou malo e taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina o wase manuia o Samoa o autou mamana e mamoli atu fo i wha malo i lau fionga i le fonga fetalai lau fionga au paau muripola alo itafua pa pea lau fionga il sui fonga fitalai lau fionga il taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le fono awau fai tu la fono o Samoa o fa barolo tau tu lai mai tau te tau aveina le fa tuanga ma fina ngalo o tau tu malo i le lau liwina o le tofa ma le fa utanga au alava se manuia alu iluma o le atunu ia wha manuia tele le atua i lo o tau warawina. E le wha ki tia fo i le nganga whaafitai i lau a fionga ia me na omi mata afa o le sa avea ma panemia pāpea le kapeneta le whaponga petalai le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le paia inga lona sefulu le fitu o le palemene ua mavai atu nei o faamālo le faatoatoa ma le fai o le faiva o faafetai le pale ia faamanuia le atua ia outou afioga e momoli atu fo'i le faafetai le afioga i le faamasinosili ma le ofisa o faamasinoga mo le tauaveina o la outou pito laau ao faagasolo tapenaga mo le faigafilifiliga le atunuu ia taialaniga pea e le agaga paia la outou galuega auā le tausiga o le tulafono e lē faagaluina fo'i e galuega fitā sa feagai ma le alii komesina ma le ofisa o faigapalota faapea faaululuga ma le aufaigaluega a le mālō o e sa galulua i le faafoeina o le faigafilifiliga le atunuu ia magaluega masani lava faafetai mo lo outou sao tāua ma ia faamanuia le atua i la outou auaunaga i le tatou mālō ma le atunuu e muliaʻi i le faafetai ma le faamālō i le mamalu lautele o le atunuu i le outou lava papale ma le lagolagosua ua faaiʻuina ai ma le filemu le faigafilifiliga i lenei tausaga o loutou leo ua fausia ai nei le palemene lona 18 o le tatou mālō tuto o tasi o le tatalo ia maua pea Samoa le nofa filemu ma faamanuiaga mai le atua le mamalue o le palemene o upu e masani ai le atunuu o le tele o 5 e mamā ai se avega o le tele fo'i o sulu e maua ai figota lelei o nei fo'i tau i le gata ina faasinoala i galuega masani o le tatou soifuaga ae ua tala feagai fo'i ma le mamafa o tiute ma matafaioi o le afeagai ma outou afioga i le tauaveina o le palemene o Samoa o lea ua tuuina atu le faamoemoega o la outou
O le autou taitaia le malo Samoa i le alofa ma le loto ngā tasitasi. A wālawa se manuia mo fioanga mai tu malo. Pa pe foi tangata no uma o Samoa. O le tatalo, ia sanga whaakulu mai le langi le tōwha ma le whautanga. E tai ala inai pe tu na inga o muniao i upawhai o malo. Ma pe lafo inga i le palemene. Ia o tō whaalangolango, whaatua ma whaamoemoe. I le taita inga mamana le atua sili ese. Le atua le tamā, le alo ma le nganga paia. Lo whaamai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi ia te o tō. Ia whaamalamla maina le lii on whafonga i lunga ia te o tō. Malo whaatu ia te o tō. Ia whaasanga mai le lii on whafonga ia te o tō. Ma tu inatu ia te o tō luna file mū. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neita e ao. Whapea Samoa au au. I le whaalolo tele o te whaasila atuai. O te talaina lo i nei le palemene lo na sefuru ma le walu. O le malotu tō kasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Laulil Maliatoa Polota Vafosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment, and favour from our Heavenly Father. Please remember these words of the Prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God. I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapa'au Mulipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa. I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition, and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiame Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary
for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation the diligent work of the Electoral Commissioner and staff, government officials, and all who participated in ensuring that the electoral process was conducted with integrity and fairness. I extend my sincere gratitude to the clergy of all denominations, prayer warriors, and all our people for your dedication in entrusting Samoa to God through prayers, devotion, and fasting. Honourable leaders and members of Parliament, a well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage, and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity, and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability, and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face on you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom, and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. E mamori te le atu le whaftai la wafionga le ao le malo e tusa o le malelenga matanga o fie. Lafo o le palemia. O te tapa ma le whaloalo la wafionga le palemia mo le lafo. La wafionga le fong fitalai wapea le afifio le fionga le au mamalu o le malo o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia whatatia le malelenga me no whaali i le laulaua whono le palemene. Whalua e re sui mai whare alilitasi i a whapea foi pe palau tasi. O le fisili, o le a whamaunia le lafo e finangalo i aisa uno ma le ioe. Au ese le le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga le fonga fitalai. O te fasilsilatu le komisi whapalemene e peo na ai tu la fono tu mau se lau fitusfuru. Lona filifilia iai o taitai o vaenga whaupwhai, masui su fono e whapea. Taitai fono le komisi o le fonga fitalai. Sui taitai fono le komisi o le sui fonga fitalai. O isi sui us fono o le afionga il palemia, a fionga taitai o le tuangai. Ma se sui fono si nia e tō fia fonga fitalai, e avea masui o vaenga whaupwhai e angai ale malo. Ona o lea, ua au tō fia ai le a fionga i a fia me na omi mata afa i te tono o komisi lea.
ma le whaaloalo. Ma o le au sui ai le whanotanga mua le komisi whapale mene le astofi se fulu ma le valu se tema lua afe lua se fulu ma le lima i le itula se fulu le tae au. Mo le whaatulanga ina o le kalena o aso fono o le pale mene. Mo le tausanga lua afe lu fulu lima, lua afe lu fulu ono. A to ai manisi ngā luenga ai maise o le tau ave ina o tiu te whaatula fono ina o le komisi. Lafo mo le tolpo ina. Tulai mai lo fionga il palmia. Lau fionga il fonga fitalai o te tula iatu e whaatu le lafo. Ina ia tolo po ina nei tau lumanga le fono au fai tula fono. Se ia iai saso. Whalua e sui mai whale alili, numeritasi, ia mapalauli numeritasi. Fasili, o le a whamaunia le lafo, o eo finangalo iai sauno ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Au lei tolpo ina tau le manga al fono au fai tu la fono, e tu sa le lafo o whamaunia, o te taru sangatu. A mai au na tolpo ngā luenga al fono au fai tu la fono. Ia tātou tari mau mai pēr le maota, mo le whātautonga o le fionga i le palemia, ma lana ka peneta. O te whasilisila atu a tolopo nei tau rumanga le fono au fai tu la fono, se ia se asu. O te whaasirisilatu, ua a mai taina nei, le sauninga alo ia whaale malo, mo le whaatautoina, le fionga i le palemia, le sui palemia, ma ministal kabineta, whapea ministal angolang. Le soifua e whaavavaue, e uane le whaafwanga i lo siri ese. Ua e whaafotu lea o tea, ma e fuatia le sami i lo alofi.
Ua e whaolo i le ua ia toa i o nautu. Ma e whae e le tausanga le pale alii o lo uanga le lei. Pe mātou te whaofo ea i a te oe i sea. O oe na le whamai, o le afuanga o le malotu tu atasi o Samoa, le atu ai, lo mātou oli. Mo mai a o na pailango pa ia o le mota. Whapena fu unu ta oto ma le lenga ala na fionga i le ao ma malu o le malu. Manatu lea, wha wau le sauninga. Tui natu, o le tusi wha maonia, o le tuwhinga, o le palemia i le fionga i le ao ma malu o le malu. E tusai ma le matau putolu sifurulua, pui pui lua, pui pui a, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, a wheivi se lau ono sifuru, le tofiai, e le a o le malo e avea mo palemia, ia taitai fono fo i le kapeneta, se sui o se fono o le palemene, o ia lea ua iai le fatua tueina, o se vaenga e to tele, o sui o se fono o le palemene. La o fionga i le au malo le malo, i le ava e tatawai, e tu i nā tuai, i la o fionga le tusi whamaonia, mo le tō whieina, o le fionga i a la auli a le mali e toa, o la tai wafosi, e vea mo palemia, mo lau whamaoninga. Ngale. Tanga fa manuel le tu le fionga le palmia, le fionga la uli le mali to pola ta fa fosi. O mamana manuel no fo inga. Ina ia tusai ma le matau putolu sifurulua, pui pui lua, ma le matau putolu sifurufaa, o le whamae, o le malo tutu tasi o Samoa, a whiwisa la uono sifulu, o te tapai, ma le whaaloalo, la ua fionga i le palemia, la ua fionga la aulia le mali atua, po la tai wafosi, ina ia e fio mai, i le luma o le laulau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, i luma o lana fionga i le au malu o le malo.
O le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa ma tā upu tolu sifu ma le wha. Tautonga a le palemia. O au, o la uli e le mali e toa, po la taiva fosi. O na o whiriwhiria, ma talia e vea ma palemia ma sui usufono le kapeneta. O te tautō i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i na atu ma le ato toa, i le me silia i lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, papea le fono whatonu. Ma sa tu inatu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se palemia, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua ia tea. Pa ia o sauninga se ito e mais patitele mai a whatautoina. Ni fionga ele li palemia. E ia te au le awatele ma le whaaloalo o te tapa ai lau fionga ele palemia mo le whailoina alo ia o lau whautuanga i le au mamalu o le malo. Lau fionga i le palemia. Lau fionga i le mamalu o le malo, e ia te au le avatele o te tui nātu ai, lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolus furulua, pui lua, pui pi, ma le pui pi a, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa tasiva o nusfulu. Mo le tofia ina o a fionga sui sufono, le sui palemia ma le minista o kabineta. O te whaelo atu fo i lau fionga tu sai ma le mata upu tolus furulua, pui lua, pui pi, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. O lau whautuanga mo le tofia ina, o ia fionga sui mamalu o le palemene, mo le tō lau ina o lātou suafa, e a vea ma minista o le kabineta. O au nei o le ua tofia e vea ma palemia o le tātou malo mo le nei lima tausanga. Ma tāwha i oi tau ave o le angafa ma le taitaina o le tātou whainga malo. I lalo o le vaavainga a le palemia. Ma tanga luenga o le palemia ma le kapeneta
Tanga luenga le vai fafo ma whaftawainga. Tanga luenga leo leo ma le toe fuataina. O fiso le loia sili. Komisio le toe fuataina o Talofa Samoa. O fiso o sulfainga. Komisi o whainga luenga le malo. O le suius fono le avea ma minista lango mo le official palemia le fionga ya vui I inga sione I inga. Lona lua. O le fionga ya toe lupe Pau o tele o ni semo. O le sui palemia. E amata atu I le solo na whama maluina se iau lia mati o le lua afe lua sifuru malevalu. Ta whaioi o le angafa maia ta ngā luenga te tele le malo bau au nanga te tele. Minista lango le fionga ia tautu ave, la whaitele, waloanga taititi ona. Tolu, la fionga muripola ana rosa ale morio. O le isi lea sui palemia. Amata lo na whamaluina mai a perila luafe lu suvalu, se ia whai wina no fo inga lua petol sfulu. Le anga fo ia ma le vainga ntanga luenga o tupe al tato malo. Tanga luenga o whalapa o ptonga tu maoti ale malo. Minista langolango. To whai asiata te vu I tafu sa le vau. Numele wha. E fionga ia ai ono aleki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista langolango le atinganga matawhai la wina I inga. 5. To whae e fesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Matanga luenga o whaam sinonga. Minista langolango, Sala, Paulo, Tualapoto. Lona ono, anga seata tanuvasa Valelio, tanuvasa Peto. Tanga luenga o so tainga ma teknolosi. Minista langolango le lua sangato karene. Lona fitu. To faya masina lupe le tua vao ma kesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista langolango to faya lavea Solomona Paulo. Balu sebe anapu te I fui mono. Tanga luenga o siusio manga. Minista langolango taufua Edmund taufua. Iva fui mono maiava tito asafo. Tanga luenga o whatoanga ma whainga whaiva. Minista langolango Ayolupo tea misa Tony Ayolupo. Sefolo Foisala Lilo tu Ioane. Tanga luengo fanua mala o afal natula. Minista langolango tea to alapeato. Sefolo tas
Se wa moli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o Talonga mamalolonga. Minista langolango fiu faulatane Bonifacio Bassa. Se folulua. Tanga luenga tinam tamaitai nu mang afsotai nu melafa mamawina moefa wo Julius akui tafunai. Minista langolango Tilafono David Hunter. Se fulutolu Fata Ryan Schuster. Talangwenga pisinisi ala manuia Maleipa. Minista langolango Amituanai Malolo Tautofi Roma. Va'ao lo fipo. Patanga luenga soifua maloloina. Minista langolango Ale Vena Ale. Wale minista muli olam tang luenga tupe maua ma ofiso sutusi. Paunga te o matavui tala lelei paunga. Lau fionga ilea mamalu o le malo ma le whaafafonga anga Samoa o le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua e fili mai taitai mo le nei no koinga soi fua mai manuia. Whaftai atu e le saunoanga lau fionga i le li palemia. E da e tusai ma le matau putol sulua, pui lua, pui pi ei, ma le matau putol sfurfa o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa o te tapai ma le whaalolo fionga e minista ua tola ulawina ma whailoa e le fionga i le taitai o le malo. Ina ia o tautu tūlai, ma fio mai i le laulau i luma nei. Mo le whaatinoina o a o tautu tonga i luma o lana fionga i le ao mamalu o le malu. Le fionga to e lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui palemia o le minista o ngā luenga whelaua inga ma tina e te tele. Ale fionga, muli pola, ana rosa, ale, mo lioo. O le minista, o tupe, whapea foi, whalaptonga, ale malo. O le fionga, ai ono, ele, ke Roma. O le minista wa onga, maanga nuu. Ale fionga, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. O le minista, whaamisinonga, matu langa tau whaamisinonga. O te tapa mal whaalolo, e fionga i minista. O tau ao i le tau matau i le fionga le tua o na sao noa lea o tau fionga i a tau tonga. Tau tau. O tau lupe mo i au tele po o na semo o na ua filfilia ma talia e vea ma minsta ma sui sfono kapeneta o te tau i le tua e ona ma losi ma lava i whapea Lau tu ina tu ma toa
le mea au pitusiri lau whamasinonga, I taimi uma I whapea na mana mea ai, lau wharinga ma le whautuanga I le au na malo, mo le pūlea le leo mataupu le malo tuto tasio Samoa, ma le au le whaalia I se ala tautino, o le whaala atua, o ia mataupu, e peo na le afu, o ia ka peneta, ma komiti, whapea le whonu whatonu, Masatu ina mai, singa whaerilo, Pitai mea uma, la rea ia uma minista, moni ma whama oni, ia soso ni mai ia tua ia ja. Amol moli sainia tu tautonga. Half tight, half you may to film. Ole fionga anga seata tano vasa vale lio tano vasa peto ol minista so tainga tulanga tau so tainga ole fionga masina lupe le tua va ma ke spesi ol minista o tiute ole fionga seve te I fui mono ol minista o si manga male fionga fui mono ma yava tito asafo ol minista fa to anga mfainga faiva afio mai to fionga o lo tau ao I le afionga le atua I le lima tau matau ona sao noa le ilau tau tau tonga tau tō o masina lupe le atua ma ke spesi o nolo pifiria mataria bea ma misa ma sui sfono ka peneta o te tau tō I le atua e ona le malosi uma lava e whapea o le au tuina atu ma le atua toa I le mea au pito siri I lau whamasinonga I taimi uma e whapea o na manao mi ai o lau wharinga ma le whautuanga I le au le malo mo le pūlea le leio mata upo le malo tuto tasio Samoa ma o le au le wharia I se ala tautino o le whaala atua o ia mata upo e peo le lafa whaia I ka peneta ma komiti whapea le whono whatonu o sa tuina mai I lau tausinga whailo lilo Peitai mea uma, o lea vea uma se minista moni ma le whamaoni, ia le soso ni mai le atua I atea. sainia o tau tonga Whaftai awhia mai I tō whianga. O le whianga whoisala lilo tu Ioane, o le ministao ele, o puna oa whanaturo. O le whianga sewa muli le tuunga whasitoma, o le minista o Taalonga, ma Malolonga.
O le fionga moe whaawo Julius Akui tafunai. O le minista o tina, a tina e manuia no o mafioanga. Wha maise le ofiso whainumera whamawina. Ma le fionga whata Ryan Schuster. O le minista pisini si ala manuia maleipa. A fio mai tō fionga. Olo tau au i le fionga le tua i le 5 tau matau. Ona sao noa le i lau tau tau tonga. Tau tau. Wa so mauri le tuma fasi toma. Ma o filia tadia per musta su spono capinetta. O tau le tua e ona ma rosi malapa fa pea. O la o tuina tuna to me o pitu sivi la fa nonga. I taimi uma fa pea o mana miai. O la whalinga ma le whautanga ne ao maro. Mo le pule le rei o tau po le maro tuto tasi o Samoa. Ma o le au le whalia i se ala tautino. O le whaala atua. O ia mata upu. E pei ono le awhilafu la fua i ai le kapineta. Ma komiti whapea le fono whatonu. Ma sa tuina mai i lau tau singa whalililo. Pei tai me uma. La vea o mas mista moni man fa mauni. E a soso al mai le tua e ata. Fa ngol mole sainia to. Day, a fio mai tō fio. O le fionga vaawa o lo fipo o le ministar so i fua maloloina. Le fionga paunga teo ma te vuitala le lei paunga o le ministar tupe maua ma le ofisa o le sua tusidi. A fio mai o lo a fionga. O lua au i le au tamatau i le fionga le atua sao noa i la lua tautong. Tautō. O au paunga te matavui tala lei paunga. Ona o fifilia matalia e vea ma minista ma sui sono kapineta. O te tautō le atua e ona na malosi malava e whapea. O le au tuina atu ma le atua toa i le mea e au pitosili la whamasinonga. I taimi uma e whapea o na momi ai. O lau whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo, mo le pūrea le lei o mataupu o le malo tuto tasi o Samoa, ma le au le whaalia i se ala tautino, po o se whaala atua, o ia mataupu, e pei o le whaafelafa i ai le kabineta, ma komiti whapea le fono whaatonu, ma sātu ina mai i lau tausinga whaalilo lilo, peitai me uma o le avea i au mas mista moni ma le whamaoni ia soso ani mai le atua i atea.
Whaftai a whio mai o lua whiong. O le whatautoina o whionga I minisa langolango. E tusai ma le whai upu lima, ma le whai upu ono, o le tūla whono whai lau tusi whapale mene a whai wselau walu. Au te tāpā ai e whionga I sui whono, o le a whai lo atu la tu suafa ina ia whio mai luma o le laulau nei. Mo o le whai tunuina o tau tonga e a vea ai ma minisa langolango. O le whionga vui I inga sione I inga, o le minisa langolango o le mtanga ruenga o le palemia ma le kapeneta. O le whionga tai tuave la whaitele, maloanga tai titi ona. O le minista langolango, o le mtanga ruenga o ngā ruenga whila o inga mātina I te tele le malo. O le whionga asiata te vo I tafu sa le vao. O le minista langolango o le mtanga ruenga o tupe. E le whionga le atinganga mtawhai la wina I inga. O le minista langolango o a onga manganu. A whio mai e tō whionga. Lo tō au tamatau I le whionga le tua o na saunoa le I lau tō tonga. Tō. Tua e ona le malosi umalava, o le au tautua le lei ma le whamaoni le malo tuto tasi o Samoa, e tusa ai ma le tula fono, I le umia o le tofi o le whailau tusi whapare mene, I e fsoso ni mai le atua I a tea. Aftai saunia tō tonga. Chico. Aftai. O le whionga sala Paulo Tuala Poto, o mi salangolango, o le mtanga ruenga o whamisinonga, matulanga tau whamisinonga, ne whionga le lua sangato ka rene, o le mi staff so te inga, mi salangolango so te inga, ne whionga la vea, Solomona Paulo, o le mi salangolango, o tiute, le whionga taufua, Edmund taufua, o le mi salangolango, o le siu manga. A whio mai e tō whionga. O lo wao tau matau I le whionga le tua o na saunoa lea I lau tautonga. Tautō. Wao sala tau tau le tua e ona la simulava. O le tau le me whamao ma lo tuto tasi o Samoa. E tusa ai tu la fono. I le umia o tofi whailau tusi whampani. E so ni mai le tua I a tea. Aftai sainia o tō tautonga. Aftai.
O le fionga ai o le putea misa toni ai o lupo. O le minsta langolango o whaatoanga mwhainga whaiva. Le fionga tea to ala pe atu. O le minsta langolango o le matanga aluenga o ele mapuna oa whanātua. O le fionga fiu whao le tane poni whaasio vasa. O le minsta langolango o Talonga ma malolonga. O le fionga tilafono David Hunter. O le minsta langolango o tina matamaitai. Atina no umanga fisota. Afio mai. Lo tau ao I le tau matau I le fionga le tua o na sau no le lau tau tonga. Tau tau. O fiu whaatane poni whaasio vasa. O te tau tō le tua e ona le maro siu marawa. O le au tau tua le lei ma le whamaoni le maro tu toa tasi o Samoa. E tu sai ma le tua fono. Le o mia o le toki o le whailau tusi whapara mene. Ia e soso al mai le tua I a te atu. Kaftai. O le fionga amitona I malolo tau tofi Roma. O le minista langolango, o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. Ma le fionga ali mena ali. O le minista langolango, o le mtanga luenga o soifua malolo ina. A fio mai tau fionga. O lua o tau matau I le fionga le tua. O na sao no lea I le lua tau tonga. Tau tō. Oa mi tuanai, ma lolo tau tau ki Roma. Le tua e ona le malo si mo lava. Le a o tau tua le lei man whamaoni le malo tu o tasi o Samoa. E tu sai ma tu la fono. Mia o tofi o whailau suisi paparmeni. Ia psoso mai le tua I a te a. O lua tau tonga. Pai ai o sauninga se te mai spatitele o le ua whamaea o tonga fionga I minsta. E whapea foi ma fionga I minsta langolanga. O te tapa ma le whaloalo, lau sunga le taitai o le sauninga, mo le tatalo whamanuia. Lau sunga le taitai o le sauninga. Tātou wifo matano I le tua.
Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangalo i le lalo langi. Ai le o mātou loto. E whamani atu le li pa le mia, le malo Samoa, le afionga ia laulu le mali atoa. O le fonga vetalai, ma le sui fonga vetalai, o le imtamai tai minister, o minister lango lango, o sui ma manu o le fono faitula fono Samoa, o le paia inga sfuma le manu, o le malo tu totas. Ia whapapula atu, fonga alo fole atua i lunga ia te utou, banglele atu ia te utou, matausi atu ia te utou. Lingi atu ele li lunga ia te utou lon manuia, ma watu ia te utou lon na file mu. Ma ia utou tu mau i o tautonga, o le loto atu nu i le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le atua ia te utou, a o le manuia ma le file mu. O lawa fio le atua le tama, le lofa silsile se isu ke riso le li ma le whaola. I le maftanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maftanga ma Samoa atoa, nei se yo i le whavavau lava. Amene. Whaftai atu e lau songa panapa, lau songa i le taitai o le sauninga mo le whamunia. E a te ule avatele e te tauai o te tapai ma le whaaloalo, lau fionga i le li palmia mo lau saunanga. Lo wanga ngai ye fa manu atu ya yoba o mea uma fo i o totonu ia te au
ia whamanu I lona suafa paia. Lo uangangai, ia e whamanu atu ia Iowa, ma ia aua fo I nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O lea ua maea o na sausau le fuesina, ma ua whaaloalo fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sa manuvale. Ai se a, o lea ua mai le malelenga mai le langi, sauno I ai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina, tala na pasina e le whātusaina. Le malelenga o lea ua mamoli mai ai, le saunoanga, a le fionga I le au mamalu o le malo. Manatu lea, o le malelenga mamoli I lea ia Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa. Isa mawhainga mapaia e tu mau e o le whabavau. Matou le whaaluaina le malelenga I le tala. E tauio so matou leo whawhitai whapipi. E anga tonu wai le tātou tai ao maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau pa ia popo ma upale solo Samoa. O ufue sina roloa ma wafaloloa. O lo tino I le toa wahola ai Samoa. Pa ia mawalunga wau mamalu faltala lelei. O mamalu fale atunu. Tainane o mamalu fale malo. Fai ai lo leo e fai mafafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma palamene whiriwhiria o sui sfono teito tasi. Moli atuai lo mato wa nganga whaftai tele. I lau a fionga I le au mamalu o le malo malau masiofa. Moli le nganga whaftai lo tau sase a tolu o aso I le fono o sui tofia. Lau susunga I le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Ma lau a fionga le papa la ulu maksone. Moli le nganga whaftai le so o wa leo wa so ula le fala o le pa ia la valea o Samoa I ona tulanga falupe. Mai le mata sawa e oso ai le la ai le me ngase ai le na tamisanga. O le pa ia watu mua mapule I tuau ma la taua ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Maluta we foi le fio la fionga le fama sino sili. E nane la fionga le pedestene ali matamaitai o le fama sino nga sili a Samoa. Pafetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wale tau singo le nofo fea fani. Le faa temo kala simboni tau sia le file mu ma le manuia o Samoa. Fe tau sia va fea loa ai le fe va ya. O le taia ma le aso o le waso ula wale fio mai o tato uso mai le motu sai. Wa to ai Samoa a wale tato fesila fa inga I le so. Te fio mai o lau fionga le kovan sili. Lau fionga pulali Nicolao pula ma le fartua. Io lau fionga le presidente del Senate. Lau fionga tua olo manaia fruen ma le fartua. Lau fionga le fafonga fetalai. Lau fionga savali talavawale ma le fartua. Tainane lau tau au malanga. Pai ala valea wasua ma le vai fanua. O fo mai tulangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa lua. Tama le manua tele fale na fulu le motu to le fale ula. Ma le la au na motasi. Sa mo le na wa uma na fatatia o tato matua le tato fa vai papa. Tas
tasi le tama tasi le tina a inga tātou. Moli atu le nganga whaftai tele, lo tō wafi fio mai, matala mai ao e wha manu malu, le tau mawhainga po le wha wina o le palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O moli le nganga whaftai tele, i lau tāpua inga a Samoa i le nei tū lao le aso. I tū malo umai lima sifulu ma le tasi o le tātou aturu. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tū. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whai fo na loa I na tū mafa fili malai. Wa tū lima tū tūla wa whai fo le sanga ula. Wa ele whaivoli wa tau tau penga launga. Wa I manga loa le ava na I sale murianga e tofu ola le vai o le whalitua masanga. Wa tau lau o le wha moe moe o lau whiri linga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha au tautanga, o lau moe wha alu, ma lau mauta o whimau, Samoa, o lea wa lai le so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiri linga Samoa, o lau tau pure lea a wale nei no whainga. Ele mawhai o na whangaloa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau le aila I vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. Pe pa ia o Samoa I tafa fia o le lalolangi. O e ve lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le atunu o le whainga whiwhiringa nei. Mori ai le nganga whaftai tele, so se Samoa na malanga mai atunu mamao, e tau tua le atunu. So se Samoa o lo tau walala I atunu mamao, ma wha au mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le atunu. Whaleoina le nganga whaftai, e le whangalo a fia I siona bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā lea na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo ma lo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou saili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tūtotasi. E le ma whaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo I le tua I a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waia I ata o tau leleia. Kei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa I a mali e toa. Mali e toa. Wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitali I langi I se au lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ngalo yola. Le tai au nai matangi u whengai maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga.
Male mauta e au fia o lo puna funa whanau pe le taimi nei. A wā le ngā luenga le tua. O moli atua ile nganga whaafitai tele, tai umau e kalesia kerisiano I Samoa. A sungai whaafenga inga, taulangi umau a tātou whaatasi le nei asu. Mātou te talitonu I lauto te tuli le tua. Ia awane ia wesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae I le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu, na sopo ai le tai le ma sopo le puleo le pulbo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vai le mena tafe ma iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule I mea uma o le tātou ola. O mori le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, I le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhaina whangalo a fia e whaaloalo mawalunga sa whenga iai e sa taita ia le malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no le lua o le lua I pale mia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Pale mia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Pe pale mia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le oliva ai kolone. Pe pale mia lo na wha o le tatou malo. Le fionga le toto li to fi lau e tia al sana. Te pale mia lona lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Te pale mia lona ono o le tātou malo. Malau a fionga, le sauna whapito fia mena o mi matawha. O le pale mia o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le tu e tau wha matalatu leua mai li whiau wha le nganga. O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou atunu. O te tatalo atu I le ava malfa alo alo tele te tawai. O le no fo leo, o le no fo Samoa. E leo so no fo. O le no fo le atunu. E leo fatasi, pui fatasi, matausi fatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se ingai upu matala o le lumanai o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua e le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia neem Naomi mataaf. E le lai titi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi.
Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo lea tunu ure nei fia tausanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau iso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na taua, la sila po fonga o lea tua. O lau tatalo, pawhile mu lea tunu. A whai, tātou te maua le whea whani, o while mūre tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulua whaatasi e Samoa, mō le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai whau. Tātou wa ngai masava vale u lima whaatasi, o lau malau tū whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei, e le mawhai e le malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whātasi le kalesia, tu tū whātasi le atunu, Samo nei matunu mamau, male malo, o na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau fatasi e iai le tiute lau whainga luenga tutofi e le tua. E iai le tiute le atunu, tama mainga. Le foi tātou te fatasi ma, le wafa whenga iai o watu tuila ma manua. Tu fatasi loa ma le au au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manul wha moe moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e wha ua waila lua au nanga wha fofale. O la tātou whesai, so te pēr whesilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tainane sui fai pole uma sa tātou mafuta I le nofo inga na mawai atu. O le mae o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le dumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaivalo mirima, lau sunga il pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa fatino, a wale tātou pari meni. Le tātou pari mene surma le valu. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai ale atunu. O tātou o tā vini a Samoa. I o tau alo whangia, ta tātou paia inga le nei. O tā pena le a inga le whātua tua I le tua Samoa o tasi, tu atu o mātou lima, tu mai o tau ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. A la tātou whāsolo I tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia. A wale manuia o si o tātou atunu. Lo I tū malo pe le ngangai whamaunga numer tolu. Ka ia la valea, wa inga sa tupua, ma inga sa mali toa. Ma le mamalu le whale tolu. Ka ia te oe sa I tupua, sa le li whano, ma le tolo. Tai nane le pai o le aingo ma vaenga. Lau tō whale tu ua pa o le whale lima o sana SS. Ai mai se lo tātou I tu malo.
Au tau sunga I whawhenga inga taulangi lau sunga tai o sauninga ni nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou I tu malo Pi ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua I tō whinga wa tātou tau nuu I ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai le amatanga. O le tum wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asa ina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pawhetai le atua wa tusi a ao Samoa mo le tātou I tu malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaalalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou I tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli a le mali atoa. No tau wha ia te au. Pamanuia iai le mali atoa. Tanu wa fili le lua. Pamanuia vo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motuitua. Anga I luma le tātou wā. Wa mawai atu vasa o ti ngā mawhaingata. Tauni la ia tātou te sapi I tūlanga o le whamalu malu le tunu. Ai sea a wae le ai se tautua e alu alu fua. E lei foi se tautua e alu alu noa. A o lau tō pule lea alu tātou I tu malo. Pawhetai u whete whaina le tō whama le whau tautanga ia Samoa. E a vea ai tātou mataitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Paululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Pa malo ngā lue, pa malo le unsai, pa malo le tautua. E pei lava o le tātou whelo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatua tua I le tua Samoa o tasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao I mau, ma tātou sao, I whangalele. Pea whai tātou te tutu whatasi ma wha au au fo I le ngaluenga tautua. I mea lo wa fina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao I mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea I tu tono re lima tau sama. A maea foi, ona toe firi foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi na. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tātou ngā luenga e lela I titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua I le tunu. Ori le nganga whawhetai. Malo uma mai whawho diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talofa manuia le tua mo uto uma. Ma pāpā ave lo peso tanga. Whai malo. E manuia ai Samoa nei mātai au. O te whawhetai I o wainga. Si o te mā, si o tina, e whionga ia honourable, polata I wa Fosi Schmidt. Alo tina ia puliti wa toa fui mono ipune wa te anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono al whawhailele ino o lo tangata whatau wa. O leo o mafuai ono o tu lai le so, e ala I to whinga le tulu.
Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sul tai au le Talofa Samoa. Tonu au whai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesita seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafua ai o na tai le ala, ma tala le ngafo le ainga i to tonu o polkiki ma upu whai o malo. Ma ngona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga sa whawao whawpo. Whaai u mai se tala, sio tō lua whapelpele. Maam, wa ela i loa ma se tā whanau, talu re tātou whinga man malo. Pamalo le on sai. Pamalo le tatalo. Pamalo le famalo si. Pamalo le tautua famaoni a wale tau veino tatiuti. E le oto e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Shall whanau pele, my children, be ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whasino i ate o tau. O wao le ala fua laba lea tātou te sāwa bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tōtoro, fitu masina o te leiba ai e taru no mai lalangi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whaine. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mati. O le whatua o mai whanua e whailo e mai le ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tātou whailo. Pāmuli ma le aise tala, le tātou ainga o le whatua tua i le tua Samoa tasi. I au tau mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai ma manu lau ti o sāwalinga le lima so tasi i tu malo, la le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau i le lofa, ma tātou sāwavali i lumo le tua, ma le loto ma walawa. Tautua nā ma au tau. A tau o minista lango, o minista ma minista lango le atunu. Ta tala le whai te toa, loso whai tu la laso. Whai e le au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tautua nā le atunu. Le au tau sirisila e le whai ngofie, aisea, e le na o tātou na whinau. O leo tātou woio ongo le loloto. O whelafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le tali a Samoa leo a mai. E whatua tuaina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayo tai. Pamanuia. Tātou ainga. E pa ia o Samoa malanga mai whafo. O la mātou whaftai whai u le nā. Alo whangia le tua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ta tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today
18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fatuatua Iletua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Matafa Murinu Lelua, Honourable Tupuata Masese Lelo Firfa, Honourable Tuia Tua Tupuata Masese Efi, Honourable Vai Colone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Pasai Lele Melilengaoi, and Honourable Fieme Naomi Matafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the FAST manifesto, the government has planned to make adjustment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all 4 corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewed sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis, Taulapapa Brenda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand, Richard,
Thank you, sir. Thank you to Casey, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangai Whamaunga Numeletolu, church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tu'ulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tiapili Filisi, Lave Leo, and to my parents, Honorable Politeva Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Politevao. Not forgetting my parents, Turia Popu Fata Palarima and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua whamalo tanoa. Sao noi lau whionga il teitai o malo. Whaafonga fo ia, pa ia o sao ninga. Ia e mai se tupu mai o le tunu ua o tātou mafuta. E whaapea fo i, pa ia o le au whainga luenga tatofi e le tua i teitai uma. E whaafonga mai e Samoa o tāpo i mai o tātou whanua. E whaapea fo ia tunu e mamau. Wa o atu matolo tu palpala a wale saunoanga le fionga e le li palemia o te whaasilsila atuai wa whai winai alo ia le nei sauninga alo ia whaalemalo e peo na o tātou mōli mawina whaatasila atu no ue to e maisi patitele wa mai a le nei sauninga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manui. O te tapa man whaaloalo le pai o le sauninga i nei o tātou tūtulai a o fio atu lana fionga i lea o malo le malo malo siofo.
ua mai moa ma whaafonga mai lo tātou atinuu ua taualunga le sauninga sa whaia i le maotai tuana i mato mo le whaatautou ina o sui mamalu o le pale mene o Samoa lona se fulu ma le valu. Nā fwoi ua mai moa whaafonga mai tātou atinuu i le saunoanga mātango fie a le afionga i le ali i pale mia ua mai a whaatautou ina o le tātou malo le afionga ia la aulia le mali e toa po lata i vao Fosi Schmidt i le nei fo i vaenga o le aso ia ua whaamae atuai ma le sauninga o le nei aso mai i le maotai tuana i mato. Ia pei lavona si la fia ua maea o na whaatauto umasu i mamalo le pale mene whapea fo i ma le kāpeneta ale malo ia i ona a fionga i minista, whaapea fo i masui minista, mō matanga luenga ta itasi alo tātou malo. O le fionga i le fonga whetalai i o le fionga ia awa paau mulipola alo i tafua mulipola, o le sui fo fonga whetalai o le fionga ia afa masanga, leone mati masame, ia o le fionga i le ali i panemia. O le fionga ala auli, le watea po lata i vao Fosi Schmidt, ia ma o matanga luenga o lo ilalo o lana ta inga o le matanga luenga o le vai fafo ma whaata wa inga, matanga luenga a le pale mia ma le kāpeneta, matanga luenga o leo leo. Ia o le matanga luenga o aonga, o le sui pale mia a tafili, o le sui pale mia e lua ia fionga i sui pale mia, o le fionga to e lupe, Pau Mulinuku, ia whaatasiai ma le fionga Mulipola, Ana Rosa, Ale Mulio. O le matanga luenga wa onga i watofia iai le fionga ai ono Alec Ekeroma, ia whaatasiai ma le sui a minista, po le minista langolango le fionga ia le atinganga. O le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa, o le fionga ia Fata Ryan Schuster, ma le minista langolango ia Amitua Nai ma Lolo. Tanga luenga o feso inga ma whamatalanga teknolosi o le fionga ia angaseata peto ia ma le minista langolango ia le ilua sangato. Ka rene o le matanga luenga o whaatoanga ma vau matua le fionga ia fui maono tito ia ma le minista langolango ia aiolu potea. O Tony, o le matanga luenga o tiute, ia watofia ia ile fionga ia masina lupe makesi, ma le minista langolango ia lavea Solomona. O le matanga luenga o tupe, ia watofia ia le fionga, ile sui pale mia ia Mulipola Ana Rosa, ia fatasiaila ma le minista langolango ia asiata tavui tafu salevau. O le matanga luenga o le matanga luenga le Ministry of Public Enterprises ia o loo whaapea na ilalo uma o le fionga i le sui pale mia ia Mulipola Ana Rosa. O le matanga luenga o soifua maloloina ia o lalo le taitainga va ao lo fipo ia male minista langolango ia Ale Vena Ale. Tanga luenga o tinam tamaitai a fioanga maanga fisotai o le fionga ia Moifa Award Julius ia male minista langolango ia Tilafono David Hunter. O le matanga luenga o ngā luenga te tele ia o lea watofia ia i foi ia le isi pale mia sui pale mia le fionga ia toe lupe po mulinuku ia male minista langolango ia taitu ave. O le matanga luenga o Taalonga ia watofia ia le fionga ia se wamuli fasi toma ia male minista langolango ia Fiu Bonifacio ia o le matanga luenga o ele po le Ministry of Lands tofia ia le fionga fo isala tu uyoane ia male minista langolango ia Tea Piato ia o le matanga luenga o Whaamasinonga tanga luenga o Whaamasinonga lea watofia iai ia lea fionga ia Fesolai tusi upu tuinga mala ia male minista langolango ia Sala Fata Paulo o matanga luenga o Tupe Maua ia male ofisa o le sue tu Sisili lea watofia ia lea fionga ia paunga te o matavui tala lelei paunga ia ile tofinga lea o le minista o Tupe Maua po le Minister of Revenue, Ministry of Revenue lea tanga luenga o Tupe Maua.
o vui inga sione inga ia ole minista lango lea ole matanga luenga o pale mia marka peneta lona winga ole minista lango lea lango sua i le fionga i le ali pale mia ata fili o saolea ia saole lava lau tau whamaui ia i tulanga fo ia pe ona ia i le feeling o le au ia a le fionga le ali pale mia malona au ia i le tātou wā paia inga lona sifulu manawalu nei. Malo ioi. Ia o matanga luenga umale au fia i lalo le taita inga le fionga i le li pale mia. Ia o matanga luenga le pale mia marka peneta. Matanga luenga o le vā i fafo ma whaataua inga. Matanga luenga o leo o le ofisa o le lo ia sili, o le komisi o le toi fuataina o tūla fono, o le komisina, o le ofisa o le komisina o sulfa inga, ia whaatasiai male ofisa o le komisi o ngā luenga le malo le pisasi. Ia o mata ngā luenga umana ma whaalapo tonga le malo o lo ilalo le taita inga le afionga i le ali i pale mia o lo tātou malo. Ia tafili ia ua mae au se sauninga umi le ua tātou waulia le awauli o le nei aso, le aso se fulu ono le nei o le masina o se tema lua afe lua se fulu lima o wha amawina le Talofa Samoa o le tātou atunuu ia o le aso le nei na whai ai le sauninga e wha atautou ai ia sui mamalu o le pale mene lona se fulu valu o Samoa ia wha apea fo ima le pale mia fou ia malana ka peneta lea na wha atautou ina umai lea so i le maota i tuana i mato ia mai manatu la ia o la ua whaapea fo i ona tūtū lai i le mamalu o le atunuu mamalo whaalolongia ia aia fio atu la na fionga i le au mamalu ma le masiofo ia e anga i atu i o la fio anga i la fo ualo le tau mawhatanga wa umona tāpena ina i le aso ia ai o te manatu tafili ia o le tau walunga fo i le nā o le tautua a le ala ata le TV iwa ma le si ufofonga o Samoa le 2AP i ona vaenga ese sa awina atuai le tautua a ala o feso ta inga ia ai avatu ai lava maasu atu vai malui puenga i outou finangalo o le a fo i se ngangana ua sala o le a fo i se upu ua le tauta mali i lau whaafonga mai malu ave i fale i outou finangalo ai o le tau mawhai vai lava anai au auna ia awale tautua ina o lau whaafonga anga Samoa i le mea e ngata ai lo mātou mawhai ai taritonu ia o le atua o manuia ia na te wha manuia i lo tātou atunu o malau tāpua inga ma lo whaaftai tāpua i Samoa i so se vaenga ma so se tafa o le kelope i le ngata i Samoa nei whaapea le lanolangi whafo lo tāpua i mai ia a o whaataunu uina le wha moe i le so ta Filipepe whaaftai foi ia le tautua i lo tātou atunu o mai lava i le tai au na leila se ia o mai le nei taimi o le awa uli ia ai tātou wheiloa i pea Samoa manu te leina le nei aso i whaiva matiute ma lava singa ese whea ngai ma le tātou atunu